Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand mane mahalo o tele o Amerika manisi tafa o le lalolangi, o mahafuta mai ai le mamalu o Samoa, le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matango o fio le aso lua au kuso, lua se furuma le lua ve lua tolu, ua wha upopo le atua i soifua tulu i o le mamalu o le atunu, ia e mei se fo i o le malo si a wawa i mai le aso ma le aso, whaatino ai tiu te mga aluenga. Pei o na masani aivi ia lea li, whaafitai le soifua tulu ni fua ina mai pea i le soifua le mamalo le atunu. Ia e mei se fo i tatou umalawa. Whaafeiloa i atua i la i le anganga whaalualo i susunga i au auna tatofia le atua i so se whaatatapuai. La wafionga pāte le Marcus Hazelman. Taita i le matanga aluenga katoliko Samoa i Paramata. Lau susunga le whaafia inga le Mount Samoa vi ingo le atua. Lau susunga Reverend Esau Asora Viena le anama le whaletua ia upulasi. Sunga le toia ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione Tauleota, Pasta Visita Felava i Amosa, ma le whaletua ia vai tamasoali i. Pasta Solinga Solofa ma le whaletua ia whaavae. Sunga le toia ina o le ekalesia la mosato e fuata ina. Reverend Tele Tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no Tausanga. Sunga le toia ina pasta matai amika matai ma le whaletua ia Victoria. Pasta Faatili Matulino Siamoa ma le whaletua. Pasta ia Feta Se Kari ma le whaletua ia Susana. Pasta Taulori ma le whaletua ia Arieta. Reverend Awatama Tawhaeono ma le whaletua ia Katanari. Pasta Sanga le Tuila Epa ma le whaletua ia Whai Upu. Julia Moli
hapea fo I pasta ainu muli angavi isawa inaya ma le faletua ia saipeti. Pa iau ainga matama, leu so ngā pule mtumua I tu au malata wa inga ili tai ma le va au fonoti, sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua, ma le lau niu na sa elua, le a fio fatui to fare ula lau namtasi, ma upu ya te oile motsa, talo fa lava. Le Maleifua mai o le au mamado sa tatou malo fa perepele o Samoa, ila na fionga I le tu ya ana tui male ali ifano va le to so ala uwile lua, malo masiofo, mese le fionga le taitai sili, taitai o le vaenga fa upfaye puipuia ya tawa tangata Samoa. Lau susunga tui le epa awe lua fatia lofa, lupe soli aina yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi, ya mese le fale tua, tupu mae o le vaenga fa upfaye, e puipuia ya tawa tangata Samoa. Le fionga le profesa, Dr. Afualo luanga lau fale taulua manu wut salele ma le fale tua, e mese o tupu mai e o le tautua Samoa. Whawhiloa I fo I le anganga whaaloalo I le whaasalauta o le ainga sa tumafono, le afionga I le sao, le ota sua tele. Fui maono manuseni tu fele, ma le fale tua le sunga ia sua Vivian Piffin tu fele, ma lo lava le soifua manuia ia te o lua matua le neitai au matango fie. Le Maleifua mai o leo mamad ale leo sina si o tatou watu nuu ina ita mama tina matua ma lo lava le ono sai ma lo le tatalo ma lo fo ile tali tinga ile soifua matua o lo feanga I pea ma otou I le atayao ma le atayao tula e pawhai ai ma le faletua ia maunga mu good morning se umanu mata mua whaali a ma le tausi ia sinta alofi pole patu ma Vienna fionga ia vui Nicola Wofo ma le faletua ia Mori good morning Mori na nai fau mui nao le ana le tupfia ma le faletua ia Moananu Mitty Edwards pia fo ile tina ia Ailini Tipa Ropeti telesia sekola sitika to'o au lele matapula seu maalofi reti funga aso vale faalava au pia fo tio inu ese Paula Band Selina Arling Nahil Elisabetta Marceline Maria Akiao good morning Sinalei Burton tuala Maria Blakelock pia fo tina matua ia Pepe si itia epa ngalua fisau fo I ese tata mala ia mese fo ile tapua inga tina matua ia Maruloto Matangi good morning Maruloto ma asili ifiti fulisia inu etele ili faso otau ma le faletua ia Matau good morning Matau ngafa pura salua tele mos ma le tausi ia Susana lilo fotua manu ma le faletua ia Baby Fretten pea fo ile malu ma le faletua ia fafangu le alamisa le tamama tua ia tapua I le fau ma le tausi ia Pepa Felice Tautolo ma le faletua lau fili a rona fai ngafa ma le faletua to alima pope ma le nofo halo papoli I Paulo Ioane ma akenese mo moe malo Tanielu Tito malua timu faletangoa I Farani Swan ma fea taito pupui fatu elia tau ili ma Filipina le musunga uta Brown Martina fea po I pali I tele mata utia puna olo tango ma le faletua whanaea upo le vavawai I ma faamalu Mati malanga o ma tamama tua ia se Yulia li lango mafuta mai New Zealand fatia lofa povi ma se Yuli fale ula fatia lofa good morning sai pele come ma ano fale pe fo isilia la e o kene ma le lovi protest mata utia sa ngala a pelu siaso ma le fale tua ia Celestina tua o pepe Josefa se tema makoleti sione haitang ma Eloisa Samoa ta lofa Eloisa po a mai oe, tawetia ta fu asu a maroini, RJS, TV Upati, Ross tu ile tufunga, pea fo ile feta le afionga ia lolo matawama, pauli ului ma le faletua ia ngafo se fulu, Vaitovi Filemoni ma le faletua, good morning, Solomona V.T. Smith, tupa yo le vaililingi mau moananu ma Marina, tangaloa ta se samatai ma le faletua, falana ipupu pani pasa fa apoi ma le ainga. Tau finga foi maono mata yen tupa I salafa tapua I kuka pea foi le tau si ma le ainga le I good morning le maftanga tinao le tu mama tio sa fa atonu ni umata pea foi mau salafa manuianga luengo le neitai au mau
Atalina pati o le stawa heni au tanga baia to o amatai o na saitu whaanatu. Eti maulalo Precious Langi Ayeng, Critel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toetu Simati, Manuia Labal Neyaso, Yate Oto Uma, Beni Mayane Tamotunu, Petronia Salele, Veni Kuva, Maanita Sidiva, Lewi Ima Peta Salue Fina Umoni, Perfo Imuripola Mose, Mamaria Ulai, Fono Imoana Langa Aya Pele Sauma, Le Susunga Ya Kolisi Leota, Marefalitua, Toe sulusulu ngau ngā tau mati e liwe ma whaaumu, pia fo ilusi pautalo se walunga. Mamaliu mai, tau wafe sili amitua nai malisi, good morning, na mulau ulu e sera liu whauma, tiu maru maraya peritiso moe mau, pia fo ile sunga ia whale ali o tu mua vili anau, mai sele sunga fo ia tau whaiula me kingi ma, tau whaiula me kingi le au pepe good morning. Le whetalenga ia le babe ma le tau si a Monica Pale Smith. Whababau ma afu vai whaaba. Afa mala u proud good morning. Vaya ma Janet Langshui. Ta mama tua ia whanaya tia savalinga ma le whaletua. A mata whai a Vito Yosefo ma le whaletua. Moto sa ngali toi tu ma Anastasia. Tupuola anau ma Perenise pia fo ifanua fo maulalo. Turo maulalo. Manuali ia sofa tau vau Rivo Pitone tau vau Esekia la ulu na ile vau tele wepi mata atiti mo kisiota pe foi le fionga ia tui fasina broken tau vau hiro ia malo lava le ona sa ila wa fionga tui fasina ia le toe tasi lava le aso ia ona o foi le aso i te fiai fa ia le ali i malo lava le ona sa to lava lo pulo ia te o le uso pe foi pi wiva Fai ngafa miskei ene liko ma ana vau saa. Lofi posi a moa pe lua ma Rosita, ma ta whewra mo ta Hilton, laina lea ta tipi, ma lia nive eti, ma lo lava le soifua manuia uli tawai, ma le ainga, fau muina po wesitangi i lima matania, talenga iau nungia vai luanga se upule, ma lo lava le soifua manuia, pia fo ile tina ia sa moa pasu i muri vai, ma ia ta anoa ma le nofua halo, Niu male kau me balo ia pasu i muri vai, male tausi, pea fo ia le fetalenga fo ia pasu i saipele male tausi, good morning, le sunga ia valasi Felice Ioane male ainga fa tai langlangoina tatou talafou, male porkalame le maot Samoa vi ingo le atua, e ka le sia ruti hiol ma le tapua inga malo lava le soifua manuia lio voli tufunga i le nei tai au ala fai mai Samoa ia alofa tele atu pea foi le tausi ia natia liu ngatale tau fale tau langi Robert Stewart tole afua malo minga ono fia na uma manaia ma le fionga ia sula Daisy ia manuia foi nei aso le alfa mai Samoa lau fitalenga ono fia na uma manaia Me se le tapua inga le fionga le sao tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki, ma le fale tua ia peka paka tonga tuki. Talainga ia sa mau le atinga ngai ono soli ta mali i timani sa mau, tau si male a ingari i good morning, ma lo lava le soifua manuia i lau talainga, ia manuia fo ili ne nyaso fa manuia le atua i pisinisi, le mai mo le malanga tafa fao mai foi po fai nga malo longa si mai le mamalo so tata watunu mai Samoa New Zealand po fe lava i Australia nei sini Australia fa manuia le atua ia to wasia singa ma wape o to le fia ia a o asi mai foi na ia lo mafa nau e fa fe lo ia tra ia nga fa lo ia te o to uma ai me se lava le susunga i le a ofeso so ani o le kalesia e whakasa i whaleapuna la wafionga mai mata Mika Hunt ma lo lava le ono sai ia o lea foi toi titi lava voi uma nei masina ia ai whaatalo whatu ma lo lava le soifua manuia i lau sisunga i le a of sasoani ia po la wafionga foi mai mata mai sen mai moa mai le mamalo le atunuu i lungo apio folinga mai se fo i lungo le tato YouTube whaafetai lava le fia e vea nei po kalame ma wata wha solo lo fatele at fo i mo o tau uma i le nei tai hao ma tango fie i whaafetai fo i le mato autostusi i lungo apio folinga
Ia tusi mai pea I le aso ma le aso. Tātou mawai fo I se por kalame mātanga o fie ona o tele o tau fina ngalo mātanga o fie whaadia I lunga o tātou wala hata. Ia, lea la ua mai le tātou. Mua mai lava Entola Masoe, good morning, Mount Samoa. Ni ingo le atua. So I fua manuia I lua fionga tole a fua ai uma mai ke manuia po kalame nei tai au, God bless. Whaftai tele Entola manuia fo I lo waso. Pea fo I peace jack mana. Blue heart e langolango I naile fionga le tai sili. Ia ai mai sele vai nga whai pui ia tau tangat Samoa. Whapea fo I la. Willie Smith, good morning, Mount Samoa, vi ingole atua family, hope you are all doing well. Ta lofa lau fionga tole fua lau sunga ai nuufa pea Mike. Mai se lau fionga ata noa te sa, ma lo so I fua, ma lo Maleifua mai, nei tai au fau vi ia le atua, fata lo fatu faptoa, mo papa stui, Dr. Tuila Epa sailele, male HRPP a inga. Whaftai le atua mo le amataino tato pokalame matango fia le nei tai au, God bless you all. Se lau pasene langolango ino le vaenga whaupwhai puipuia ia tau tangat Samoa. Ia whaftai fo il mafuta mai vi ia le ali Arieta sa fiu. Whaftai fo il mafuta mai tato pokalame nei tai au. Na mula ulu a fua sunu. Malo le usu wha malo tau tua ila wa fionga tau sala ininga noa whaperta pa au whaasina. Tole a fua whatalo whatu I le suga I le insinia. Ai mesel po kalame wha manuia le atua. Io o tau whaiva whaaftai tele lava na mulau ulu manuia fo ilo waso. Tio sa whaatonu ni umata tai au manuia. Ilua fionga la lei einu ma tole a fua. God bless. Blue heart langolango ina le fionga le tapa au whaasina. Le fionga I le tai sili. Ia ai mai se fo I le vaenga whai pui ia tau tangat Samoa. HRPP mo Samoa, Maleifua mai Samoa. Male por kalame le Mount Samoa vi ingo le atua. Whaatalo whatu lo fionga tole a fua ma le tausala. Ai nuu I le nei tai au manuia vi ia le li. Manuia le por kalame le nei tai au. Whala ina tutu o blue heart langolango ina le fionga le tai sili. Ai mai se le vaenga whai pui ia tau tangat Samoa. Sophia Sangato, good morning, watching from Auckland, New Zealand. Manuel Pokalame, Blue Heart, langolango ina le HRPP. Benise Arieta Tama Pua Whaaita, good morning, Maotovi Inga. Le atua Manuel Pokalame, Blue Heart, langolango ina le vaenga whai pui ia tau tangat Samoa. Mai se le fionga tai sili whaaftai. O petanai, tasi leina tu o Blue Heart, leina tu o se laupasene o langolango ina le fionga le tai sili, ai mai se le vaenga wha tawhai. Te le lava le pisi wha lave manuia le tātou pokalame, whaftai o petanai mafuta mai whalewhai Samoa, I ia le ali. Julie une pasi whinau ma lore soifua ma o tau vi inga whaftai Juliet, Whaftai tele mafuta mai manuia fo ilo waso. Seu malo fereti funga, good morning, Mount Samoa vi ingole atua whaatalo whatu. Suafa manu malo Yesu Keriso nei tai au fau. Mai le atua ia vi ia le atua a ia wha manuia tele le atua. Tātou po kalame nei tai au, God bless alo whatu. Langolango ina le fionga le tai sili ma le vaenga whai puipuia ia tau tangat Samoa. Whiangai Whiangai mali valei. Whiangai mali I valei. Mulianga. Suafoa soifua manuia I la wafionga ma le pokalame I le nei aso. Manuia fuafuanga uma. Blue Heart langolango ina le fionga le tai sili ma le vaenga le HRPP whaftai tele lava. Whaalua keaula tā lofa lava tātou ainga pisi tele nei vaitau. Soifuanga ai le ngalo atu lava o tou. Alofa tele mo o lua inu umto le afuafa apea Mike. To e feilo ai fo I se taimi manuia le pokalame nei tai au. Tasi leina tu o le Blue Heart.
langolangoina le vaenga whae pui ia tautanga Samoa. Felisa Ioane talofa lava ma o Samoa vi ingo le atua. Fionga tapa au whaasina to le afua lau sunga le tausala ma o Samoa vi ingo le atua. Ai nuu le insinia le pokalame ia mai. Fionga le ata noa te sa aloha talofa lava i le nei tai au fōu. Se lau pasene le langolangoina le vaenga whae pui ia tautanga Samoa. Mai se fo i se lau pasene le alofa o le atua mo le sunga ia Felise man no alo. Ia Felise ma le aingali i vi ia le li. Se iuli talaivi fonotoe va ta alofa lau fionga to le afua ma le tausala langolangoina le vaenga whae pui ia tautanga Samoa e alai Blue Heart. Whaaftai tele lava le mafuta mai and my best. Tio sa le au whaaftai mo whaamanianga mai se tapo inga langolangoina le fionga le tai sili ma le vaenga whaafai. Mike Timaloa ta alofa por good morning to le afua ma ai nuu whaapea le uso ia Mike. Ai nuu manuia le pokalame maot Samoa vi ingo le atua le nei tai au fofa manuia le atua. Whaaftai tele lava Mike manuia fo ilo waso. Ia ole matou pia fo i. Pio te vanga ta alofa to le afua ma le pokalame ia manuia fo ilo waso pio. Mata o tustusi lea umwhai ana maafuta mai nei tai au. A o lea nganga whaaloalo e whaafeloa i fo ila wa fionga le tapa au whaasina to le afua. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausau wale i tu malo. Le na tu ina atu ia i au le tonu mai pea. Ia a o le whaululunga fo i o le ainga malosi. Mai ane fo i le fitalainga i la ulo le taulau niu. Ia a o le presidente o le Ekalesia Katolikoi. Ruti hir malo le soifua manuia nei tai au to le afua. Malo fo le soifua malange ma e lau wafionga te mai tai al mota lau sunga e nuu. Ia o te loa le nganga whiawhina nganga whaftai. Ia o tato le amata fo le teimi le sa masa ni tato amatai. Ia ai lau whapena la von ta pena tato maftanga. Tato la la von teimi oso le me oso la. Ai se le pasa. Ele pule ese tato pokalame. A mo wale marosi le tai au ia mo fo le teimi wa o fina le wo su vave mai fo le insinia tato toi mafuta. Ia o teimi ana tato te le faatali. E fa manati tato teimi le tu so se teimi la vai oso mai ele wala mai le tu ia toi musu mai fa penga tato pokalame e wa mana ia fo itole afo wa mata fo ina tau ma fana mai dengan ta foi der fata se foi mato pokalame no i nunga mato au tusi de foi na nunga ni YouTube o ia titio no ese Paula Banks fata fa mai tato pokalame fa pe foi Revelation 14 fata fa mai foi nita au le fionga le al falitua ia plasi mawala ale ana no fa tal fa mai foi tat senga nita ia to lima pope ma ro so fu te ota ma ya to mo foi se ma longa fi de mu ma oi ya mo fu never no ta to so ta ia foi ma ota ma ya mi se foi ia weekend de wo mana pokalame le ta ma futai ia fa pe foi ia baby frighten ma ya wai ma lo lava baby ma na li ia ya lido foto manu malo la falta si mai sio ne haitang dungon ma to tustusi ya ma to tustusi na nita fata lo fa mai ya pina to lima pope fata lo fa tu mal fia pa nga umal moto Samoa ya li ya fionga tamali fa ila unga fa le tua tausi tamam tina ma to uso ma tu fa fina ya keliso ya malo la verso i fu de tato au ainga ilinga noa me se fo ia na finale ya Dr. Tulepa man HPP ya mato senga na fatasi medite mi wai do te mi de fiala mato senga ya como fiala mai o mission pass ia le fo tu ma futa mai tu simati good morning ai no to le fo manuia le pokalame nei tai ao lo fatu ia to le fo la taun tato voice vi ingo le atua tato fellowship fatasi ai ma le tato au fonga nei tai au se tato au ainga ia fa sauni fo ile malu tai au anga lei e penesa fili left o so me dunga matu senga nei tai au fa pe fo anga lei tua ni mafua good morning
Ia iai whaunga le atua I lua po kalame le ia solo whaatu whaaftaitele anga lelei manuia fo ilo waso ai Mike ia mai se vi inga o le atua fia CPI ma le tato au ainga. Toi lua minute o na tale o le itulai fitu I sini au se talia. Tole foa manuia le malu tai au. Whaftai lava mo le avanoa, tuina mai fo I e whaatino I fo I a se tasi fo I o vaenga sidi o na tāua fo I tato maftanga ta ma tina mātua pe I o na masani ai I tai au tai tasi ia me se foi teime whaatino I tato pokalame ia ele tu ua lava le nei vaenga sidi tāua tato maftanga ia e tato te tomua ai fo I nei aso I nei mafofaunga whaadanganga tato te mafafau whaatasi ai ia mai le whiunga pa ia le atua. Nei la aso ia le aso lusu maluan masina balu dua fe dua sumai tonu. Ia le whamawina I foi nei whaaso I lungo penga te whailangi. Ia wā lava tato sa valinga mi lava alo whapenan tato sa whali whaatasi ai le ala le whaamoe moe. Ia o te toi whaatalofa whaafelu atu le whio na nganga pa ia nei tai au le fua mai ma soi fua maua ma langi maina ia te o tau le alofa tunoa ma manuia mai le atua lo tātou tamā atoa ma Yesu Keriso lo tātou walii ma lo tātou whahola. O le tātou tu swaitau le nei tai au mai le kenese mua ia alo na whai upo e lua sua ma le ono whangata mai le whai upo e lua se furu ma le vātu. Whamole lo whionga te mai tain maho, tā pia whai nai whangaina. O na whetala I ane leo le atua, I nā tātou whaia ia o le tangata I lo tātou whaatusa. Ia fōringa ia I tātou, ia pule fōi I rātou I ai lisami. Mamanu felelei, mamanu vai whā, male lau ele
ma le lau ele uma atoa ma mea fetolofi uma e fetolofi ele o na whaia lea le atua le tangata ilo na whaatusa. O le whaatusa o le atua na ia whaia ai o ia na whaia e ia i la ua le tane ma le whawhine. Ua whaamanuia fo ia le atua ia te i la ua ma ua fetala ia tu le atua ia te i la ua ia tumu ai le lalolangi ia wha to i lalo ia tumu ai le lalolangi ia wha to i lalo iai ma ia pule i a malesami ma le manu felelei a toa ma mea ola uma e feto lofi i le ele. Whamanuia le atua le whungaina lo nā whionga i nei tai au whaafonga lo na nu. O le tato manatu au tū ma le awa manongi mai le whionga pa ia le atua nei tai au. I ere whesidi, o le aso manatu le nei soi fuanga o tātou wōlai. I e tofu lava i tātou ma le tali. O le whesidi, o le aso manatu le nei soi fuanga o lo tātou wōlai. Ia e tele lava ia tofu tangata malona tali. Alanganga ato le whesidi. Tātou i toe sue. Langa e to tele lava. Nā whiola lava. Ai le loan mafuanga. Ai siau tātou whaatasi le nei o langa. Pei o lo o tō waba ai mai ia au lea fui o te tau tala atu. Nai mea whapena e whaatupone manatu. O lea e le winga. O le nei o langa po nei soi fuanga. O lea se wha moe le lei o le nei o langa. Pasalo lo e folau se o langa e le o wha amani e ina. E lo iai se tapasa e tau loa iai lo savaringa. O le tele o lau sa ili po le a ea le winga. O le lehai fo le na o se mea e whaatu moe le ngao i o sa ilinga. Whapena manatu tutupu pe a saudi fisidi whapena lo na winga. O le tele lava o se mea o lo misi le tātou o langa. O le tupu e lea o le fisidi. O le a ea le winga o le nei soi fuanga. Po le nei o langa. A whai tātou te fia ilo ina le winga o le nei soi fuanga. E tauna tātou i loa, po ai na whai ai tātou. Pe ai sea na whai ai tātou. O le soifuanga ma le o langa e amata uma mai i le atua. O le na mamanuina i tātou tai toa tasi i lo na whātusa. Nongo winga na whaia o ia tātou i lana whātusa. Pe na mamanuina i tātou i le atua i lo na whātusa. Wa whetalai mai le whionga pa ia le atua, o na whaia lea le atua le tangata i leo na whātusa. Na ia whaia la ua o le tane ma le whawhine. I le tato tus whai tau le na whai tau nei ele. Le whionga te mai tai le mota le kenese na mua no whai pelusu ma fitu. Na foa ina i tātou e le atua, na ia whaapei o ia. Ia maua o ia ma maua se maftanga ma ia. Nanga winga na whaita ato le atua, na fuafua uma le atua ne me uma, e toi hi uatu i ate ia. O ia na whaia, e toi foi uma lawa i le atua. A o le whawhi tau li tele wa tupu mai, wa tātou le ango le arolofa i le atua, wa tātou le manatu le atua, a wa tātou fili ale alofa lava tātou ia i tātou lava. An tua fo tu la fo no se fu no le tua le vaenga le ia lo fa le lu te tua au e pei o e lava ia te oi. O le mea tonu lava le na o tātou wanga sala ma motu si ai le tātou so tanga ma le tua o na o tātou. Ioe, wa tele lava le alofa o tātou ia i tātou lava. E ngalo ia e tātou le alofa e tātou tātou alofa i le tu. Se i vanga nāla o tātou toe fo i le tu, ma toe whaafusia le maftanga maia, o na a tātou i loa lea. O le winga moni le tātou whaamoe moe, ma le tāu o le nei seu fuanga ma leo langa, o tātou wola i nei. Sisi whaupunga whaingo fie, se longa e o i le tua, ia ftua e maram lama i leo langa le te o lai.
A whainai te le loaina le tua, e te le malam lama fwe leo langa le te olai. Wai le i whaia sesi oe na whaia le tua. Ai le fo ima e malam lama le tua, te le malam lama fwe lo o langa. Whai ngu fia ia na whaawinga. Tātou uma lava e tātou te le tonu le tua, e te le loa fwe leo langa le te olai. A tātou uma lava tātou savavali, e ien tātou wha moe moe. Tātou tau nuu i le ola e whaavau. Ia mana tua le tua na whaia oe. Te le whaia se si oe. Ai mana tua ma e loa, whapena whaina e loa ola. E ni ma ngana whaine ma sani e lava ia. Ta whanongo iau, tada no ai tua tele le au whainotu. Ai loa ola, e te loa whaioti. E tau mai nā whaupunga le tūlanga le ni tātou, a e ola i le tua, e te loa whaioti i le tua. O le me mua mua, e ai le mea olo misi li tātou vāma tātou atua. E tusa lau pole ale tele o tātou mea maua. Mani mta ati a te tele o tātou au sia ni neisoi fuanga. E iai lava le mea lae misi. O le fesidi, o le ale mea lae misi. Ia tātou toi fo i le atua o le na whaia i tātou. O lo ia te ia uma fuafuanga mo tātou, ai nā o ia lava e mawhaina toi wha ato to aina i tātou. Ai whanongo neta au Iese mi o misi. Ia te oe, fo i le atua. Fo i le atua. Na ia o il whautu tanga, ma le tō whama mau, e te loa i whaawinga lo fo i le atua. Tātou loa i lunga tus pa ia, o tātou malamalama le whiong pa ia le atua. Ai ai ane mena e misi. Te leo temi, wai le ana ma ia le atua ina wa maua te leo mea. Wai le mana ia le atua ina wa maua le te leo mea na e nau waina na maua, ngalo atoa le atua. Mena na e misi. Ai whanongo nongo e fula oi nei tai au, wa e maua koe ngā mea ngā. Ia, le wanoa leilea, fo i le atua. Ia, pea tato fesidi, e sia o ngā o le nei o langa. O lo na winga, o le atua, o lo iai le tali o tato fesidi nei tai au. Sa ia saunia fo i sia wala mo i tato e so tai sao ait. Tato i toe fuatai, ma tato toe so o manaia le tato o langa male pelepi. Le anga whaia nei sui fuanga tato iai, toe ta pena e le atua le sia wala. Ia le ala wala na, e lei lava sesi e le loina le wala toe ta pena le atua. E ala melo na alo Iesu Kiriso, o le na so tai, o le na toe whaia le wala papa, tato te sava vali ai. Lo na winga, o ia saunia, se a wala fau, e so tai sao atu ia te ia, ma toe fuatai se ala, ia wala wala maftanga ma le atua. E ala le fia mai ono na alo Iesu Kiriso, e whai ma a wala lau papa, tātou te sava vali ai i ono luma. E ona tātou whātua tua ia Iesu, lono winga, mo le toe tea ese le tua mo i tātou, le ai ne toe pūpū o lau whātua mo lau tino i tala man whamtalanga ti apono. O ani na ngona whaavevai o le whili ma ti apono. Ni aia ma se mea toe pūpū ai lau tino mo lau whātua. Atu o tōne lei pia o ele lofa o le atua. Ia tato maruna whadanganga nita e au. Tau na lofa le nganga o le atua, whaamanama hatili ai tātou. Le nganga atua, awane ngalo le atua. E ngalo lo le atua, e le loa loa ola le olanga. E le loa loa whailo o olanga. O le ale tele o mea maua, o le ale tele o ni whaamanyanga te maua. Ia, nā muna o mai fwene whiong pa ia le atua. Ia i tātou. Le ale o ngā te maua ai, mea umalawa, ai maua i lo ola. Ia ne nā, ma fau ifu. Ia mese tātou tāpe nangalo i nei, le nei wala au mai le atua ia te oe, mahau. O lo tātou tāpe na pea. E au ngā pea le tātou maru, wha le nganga. Tātou moto Samoa vi ingo ta māmiti nā mātua.
Mauila ngona, tātou so tai e pia mananganga le tua, I lea aso mle aso. Ia tātou pi I le tua, a wawhai tātou whinangu ano iai. Iwa tātou lo le nei ia, tātou le mālo o tūla I menei, o le whainga mālo o le angsana. Mau alo mea na mana na oai, so sola loa. Ai ngano le tua, ta lepe tātou whaamai, so sola. Ioe. Awane I mawai tātou le mea na, ia tātou mana tua pele tua. Iwin tātou vai, tēnā temi tātou te whaia inga I tia apolo, tātou te marolosia, pēr tātou fo'i pele tua. Ala mai le tāo, fo'i le tua. Aso uma, fo'i le tua. Le ngal fo'i le tua, ta talo I le tua yaso Whaftain mo le amanoa, pa leo fo'i natu whananganga. Awa fo'i ta māmiti nā mātua ni yaso. Whaftain lau manuia tau waso. Malo, whaftai lau whionga li tapa au whaasina tole a fōa, mo le malu tai au, nei tai au, ia wāri whaafonga anga le malu so tātou watu no, ia la tātou wo se vi inga o le atua, salani ai fo ila na whiong pa ia, ia au whaasolo le tātou pokalame Mike.
Se whanu male ono minute ua te ai nei le itu lai fitu i sini au se tālia. Le vi inga o le atua soifua na o tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whaipese e whakasa mai i me Android i lalo le taita inga le sunga le toi ina ia Simeona. Tai e fufa pia fo i le whalitua ma le mawalunga o le kalesia. Malo la bale mafuta mai fo i nei tai au le mamalo so tātou watu no. Ia ai o nai whasisilanga lea mo sila fia fo i le mamalo le atu no. Ia me se lava ia te ilatou o e awhifio mai i le awhio anga lea o mori vai sa fata. Ia o le whasisilanga lea mo o tau uma ia ai se i tāmua mo le whasisilanga. Ia o na toe matua i leo se sifa amatalanga. Whalatalata atu. So se whaiva lava e masi ia e le tapua ia e a e fua ma le mau. Mato wala au le nganga pa ia o laua fia e fia maia. So a mafutaina ni nei wha moe moe ina ia uli masao mea uma i loa anga le lei ma lo mafutaina o i mātou. Lea o te wala atu ai Samoa e maise o ainga matama whanau o le neinu ma le awhioanga, o lo papa au i so se tafa o le lalolangi. Whapea fo i le puleanga a whaake pō Samoa pia, maise o le tātou matanga anuenga. Tu whātasi o tau whinga ngalo mo tātou whamoe moe, o maia se o tātou tāpua i le atua. I le suafo le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene. O le vi inga i le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Pe ola na vi inga salam sama e pape fono pone maso mai fa lava amene. O le vi inga i le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Pe ola na vi inga salam sama e pape fono pone maso mai fa lava amene. O le vi inga i le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. Pe ola na vi inga salam sama e pape fono pone maso mai fa lava amene. O le aunga ma le whamoe moe o lau e kalesia. Iai se taimi o na saunoa lea o lana fionga le taitaifono. Le fionga ia le ota sua tele, e momoli atu le whiau, ia wā le whamoe moe le kalesia. Ai mātou te talo atu, ia au manu, ia le whamoe moe, i le whaatasi mai o loa nganga pa ia. I le suafo le tamā, le alo, ma le nganga pa ia. Amene. Whafkai whawhonganga e tātou tunu. Ia nāu uma o nā moli la au whonga. Sau noa la whionga e whawhengainga. Whionga te a kono. O na taluai nāua o pai i langi le sau noanga. O lea e whaistala.
nei tangata whatawa, pāwhanganga le tātou atunu. E meser pa ia inga. Ia oro o lala mai Samoa, ia mātunu I whafu. O tā pālo tō whasaswan, lima vai a muli vai tō nei, lau e kālesia. Ai mātou talo atu lau lima fōai. Whamon mole, no whangia le mātou whatala ulatu. Ona o le whawhawina o tātou malumalu. Ia whapea ia nisi mea lo pia whalei o tātou wharsā. Lea e talo tuai paolo mangafa. E whapea a inga o lo whawhonga mai. Lo whangia le mātou whatala ulatu. Wae le pō ma le o lima vai lau e kālesia nei. Tā pāi e lau psosoan. E a lava le mea le se leni e te tinengaro e fōai mō le mātou whatala ulatu. Nā talia mo le whaloalo ma le anganga a tāpua I le tua. Ia o si whatala ulatu nā ma le whamtalanga. Upu na e tusai o le tātou mawhtanga nei tu lao le aso. Ia whamanua tele le tua I loto a whion papa au ia whioanga. Samoa nei whapewhoi e tunu mau. Luas funa le ono minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Ia o le tātou whaasilasilanga nā. I le mamalo so tātou watunu e pe ona o tau silasila mai ai. Ia o I tonu lava lea e a fio e a fo e sisu mai ai le. Pe maliu mai ai fo le whetalainga I a la ulu o le tau lau news a ia. Sai ia tole a foa, ia lea lau a tau sila mai I le lato whatala ula mai o le ekalesia muli vai sa fata
Ia wase la tau posiva online i le aso lua o se tema telefoa. Ia se i faisa u wha matalanga wai. O oe lea e fito i tonu ia le fasila silanga lea mai si o tau ekalesia katoliko i muri vai sa fata. Ia whaftai ai nu matodia foi le ingoa le mata ekalesia. O le muri vai toa. Muri vai toa i muri vai sa fata. Le vinga le whamatalanga. Ia le wo mai le fasisilanga le apina le Io le lato fina le posiva online. Ia o ila leo te matai mai ai i le la uro le talo niu. Ia la uro talo niu li na te le mai fa matalanga tua te leo. Fa mai ke le makai ai a. Ia ele ngate na pio na le sa sate. Ia le mesili ai. Ia na a fio la vai o le fio anga. Ia fa sa o mai le sa o le nu. Ia le te min leida lea na whaleanga lato whaleanga ia lo matai. Ia mai lo e lafo mai sei leni i. Lewa wha sila. Ia a whape whina lewa mai le saunoanga le whiunga le sao ia le tuso tele. Ia pe spoi le whiunga le kia kongo. Ia lo whatara ua mai tama ma alo ma whanau le e kalesia. Ia le tasi nei no. Ma le whiuanga. Ia la fianga e fina le muli vai toa safata. E tasi ale kalesia. E tasi ale kalesia. Ia e tasi fo ia le ototele. Ia e se foi le tulanga mamalu lea nu. Le nu lea e mantali foi le ototele le alo le mali toa talo papa. I le toa fai alo le mali toa talo papa. Mantali e se iuli. Ia le se iuli. Ia leo te lelo ia lii, ia leo te tomata, ia leo te sotele, ia le sotele la resi ta mai mea, le ngata te whaasara uta la inga sa atu mafono, la inga malosi, ia o ia fui la vela lo i alo tola papa. Maria la. La na pi o ia motu tasi la vai e safata, la fui na e tasi ale no ulea, ia tasi la va na leo sotele, ia matapa au ma le no, ma lato no atoa, ia pio na la lea finana na, anga ia se whamatalanga au susue. No lava yo ai diki o e rea se le so tai o sao. Da fiong le sao. Da la foi nai le tato pokalame ai no. Ia ole founder na o tato pokalame. Le fiong ia le so tele fui mono fina le tufele. Ia male fatua foi pole mas foi ha vive. La taulana ia le na mata me tato pokalame la ia sua vive ala ia te tonu ai no la te tonu tato pokalame le taimi tato fatata noa mai lua fe suma bado ia la va tu maula va se o le fa va le ala u fatala ula mai foi sia matonu ia le ala u fa sala u tu lunga ile tato pokalame ele ne fa pesi polea ia o le manatu lava ia ai nu o tama mateina le ula fala a fa ia la na tupu mai oi i le fina le safata i le ula fala wala to pese le nei ta mai upo la to pese la fio anga le tama mateina le ula fala ia no vinga la po ar ke le ula fala e mo lunga le ula fala le matonu wala te pese so wa la vai to le foi lua ula o le lan ina malanu mo mulo ngo i uma sa we ula ia mo foi le ula me le ula na ta ula tamadi le ula tu la fale na le to suatele ele ngata le tu fa afionga le tu fa sunga ala na ta wa ia te le la ingo te le fina lo nu se mara to fo ia ai saulo le nu nei o le ula fala fa sanga tu la wa ula le ula na lo ula fala la le mai mu vai to sa fa le mata le fo se te ia te fusu ai lungo le le maya le te vai tama whanau. Ave ia le ula whala. Ia, a to fia lola tala anga le ula whala. Ia mana tua le. E lewo o mana tā mau tono muri vai tua sāwhata. O le ngoa na vanai. E me lato malanga nei mato te pese lea. Ma te ore pasi. Tama ma teina le ula whala. Ia whapiola tātou mai lava mai muri vai tua sāwhata. Ia, e toa whaina so lua.
o se tema ia o le nganga fina le sina se le ni wa fo ile la to mo ma to falsa ele se te mo mo nei ngalu du ele nu mo le fionga le sa o le chotel le la fa wa pea ia o to e fa le lo ngo minga la ia o le lava me te ma faia ia me sili lava a me sa ta to le na o so so to le fo fa mai I matolia faltasi ne matai ta u le tunu la u to lo ni ne la te fa pele pele lava ia ai pangale le mon masa salo toma ele se masa salo o lo to le hanga ne ai no to le hanga pe o sina mafa ke o le masa salo ia le wa fina le wa tanua o le fia ia to mani ia le lo wa tu fina la ia le ia ma se muli vai to sa fata ele lo ina to le fo tu langa lava te fa pele pele uma me uma vai tele so tanga tangata ia ai mo wala o fina le tu langa fa pene tupu mroso me va pene ia le la wa vai atu ia wa fa sala u po si va se mato no ia ano fangia po fe lava le tu la langi ia le lava le toloa ma au ale po fe lava tatu si alfa malama ma tilo na yo tatu no ia per tu nangana we sidnia foia ainu alo te ata ia o to umala ia na famele wa se safata ele wa se mo vai to ia wala vana to te sila ti ai ia ma to ati o to sili le ma to le fia ia to le fo pa faita to pokala ma to te le au safata le lunga tato pokala mea finale ainu ia tato ano fangi wa fapena fainga le mea ia tangata masiona no ia masiona fio anga masiona fasina manga ia fasina manga lo vai tu ndei tasi le loto tasi le fatu tasi le ekaresia ia tasi le no ia per tu langa na tate mita fa matala le ula fala te minela fa no kula ula fala le ula le ia le ula fala ia sino donation o email sa ula fala ia petulanga na ainu ia mano lava le fa fonga mai le mamalo so tato watunu o tato talo sia ia le fa moe sia fio anga ina ia manuia ja faiete fianga le leifo ile fio anga ia pe te fianga le leifo I ona o lo manatu mai ya la ulu le tau lau niu le o tapa ia ona na wala au lea I le mela lea I Samoa ia pete so tai mai fo I tato pokalame ia o numera ia mai Samoa le nana mo tu atu lunga tato insinia o le ono valu lima fitu ono lua tasi lima tolu ono valu lima fitu ono lua tasi lima tolu ia po le fitu tolu lua o ono lima le sifo inu mera e te so tai ai mo le tausala le aso lua o se tema fitu tasi o lima ono fitu lua fitu tasi o lima ono fitu lua ia po le fitu lima o tasi fitu ono fitu lima o tasi fitu ono ia o le fasalaunga nai anga le lei mai ai fo I sia fio anga ia o le fatu a faila vale fo I sia lato fatu a tangi mai ale fo I sia fio anga ia o le fia fa le lei lava o le manu tapuai o le atua telefope toi fisau noa ala so tai noa le ata noa te sa I le tato ia tatano te sa ia le fa alu lava le mato fa la wiloa le ia lo fangia foi de mamalo le tunu ia ele se mea fina o mea lava fe ivi ino le tua o no forma fa le ia te mi te fa sipa tu ai lai tu o motu ia tasi tu tasi mal fa sare fio do ia mai lo tu ai loa mai ti lo to kasira de mu fo asa ia fa pena fa taia mole amano tu ina mai fala wilo e nunga tato pokalame nu ia le fo mafuta mai pentito petelo fa tai la fitala inga la ulu tai da pida ia ai mai ki mai se tato pese na se tau so tai atu tato ata noi Samoa Pisa
Te se funu mare iwa minute o Natale o le itu la e valu isini au se talia le viviinga o le mai ile e kalesia ia po e whakasa i sa maunga pe ona o tau sila ma mai moa mai ai. Taluai le ua mafuta mai le ata noa le ten sa Crichton i lunga o le tātou wala ata le anganga whaalualo i whaafeiloa i fo i ata noa le nei tai au. Malo lava le soifua manuia malo fo i le folau malo fo i le tautu atu nu le nei tai au matango fi atanoa Mike ile ni foi tai au lo e maua mai ai ia a tātou whaasararunga e o te tinga Matango fie mato nei Samoa nei tai au to le fo mai nu le tele ole o le bano so ai le la pe o le afa o le koe kwata e la ia ona mawhanawhana ia a fia o mai le tātou tunu i Samoa nei o le winga mana whaatai le nai le tua le ngatai na tu ina mai fo ia le malosi o whangu i tātou le nei tai au ia a o lona alofa e le
le fatua o ia mo i tātou. Ia leo tātou mo whai e fōi o na tātou ki o fōwhai. Ia ili nei tae au fōu, ma le tae au mātango whia ia i mātou i Samoa nei, lau whionga tole fōa, ma lau sunga nu ia ili nei fōi tae au, ma lo le soifua le lei, ma le langi e mamai nei tae au. Ia maro fōi fua malangi manuia a te tanoa te sā. Ia alo tau seki mai ia lo wata fai malam pa u lalo lalo final lo video final punti tuai o fonga la le. Ia o te lo le ngangan la o le o mo foi na sula le lo famananga le tual tato po kalame do te mi o te. Ia le o tato fai elisi a wala fou le tato ia ese mama na wala le masani tato tala no ai. Ia la pe tau kilia mai makau le mingoi mai lau video nei tai au atatano te sa maroso i fua malange ma. Ia pea le alofa o le atua i nei tai au to le afoa, ma ulunga fo i le au ino le masina i le so i fua malanga le lei o le atua, e le ngato lau fionga ma le suma ia ino. Ia fa pena po ia le to tele o le tatu o tunu o lomo fai ona mai mo mai matapta po i mai. Ia whanga solo po i le porkalame i le nei tai au, ma ro lava. Tātou tau whai whaamalo i lea lofa ma le anga le leo le atua i lau fionga le ata noa te sā. Lea fo i mau atu i au saunoanga i o loo mātango fia le sulo le la i ate o tau i Samoa. Ata noa i le o le vaitau la ni o le la i a o tau pe o le te tau manatua lava po le anga i atu taimi nei nganga i atu i a o ke topa o se maasina pitusiri la na la tele i nā tau sioke e fo i soa vai i a tātou me se lava i polu ata noa? Tula tonu ana pio na sauno iai a nu ia mantua hoi le luakuani ngei. A wa ka ke ngofamta i tam whatatau hoi le le wa makaonga kau whai wi ufo ia le tau maru ui New Zealand o lona winga wa ngai mai po ia le tau mawhana ia i mo Samoa nei al tūlanga wae o le taimi o timunga i o mai a ia le wo mai le tau le munga la. Ia ngai atu foi la ia le tau whai ungo le tau sanga. Ia e whapena foi fesuia i ngō le tau o lo iai i le teimile nei. Ia mesa le teimile nei foi lele o le ma losi o swing o le tau leo wa iei tonu le tātou o tunu. Ia le pe lava ona sila fia e le tātou o tunu a mai moa ma sila i tūlanga o lo iai le tau. I atunu e moa wa mesa lava ia le vaenga le o Amerika i mātū. No for North American foi le temile e vai e tala na saua ia ka u kia fesuia ingo le tau le wa ia na ia e a foi ia e tatu ten no fa ma fo fa o inga o atunu foi le e ma losi ia a foi ia me foi le o snow for esa ia ka ko lo ma fa pangalo ia na lo le esa ia nga makalole nga ia fesuia inga tu inga langa o le tau foi le o le ka ko ke pisa ia lea lau kako vai au o mai e swinga ngā le tau leo wai e. Leo whare kongu ai le tātou lalolangi le nei temi a tātou te talo pēr i le atua. Whape nāo na pui malu pēr lana whanau so se tafo le nei lalolangi o lo au mawai. Ia whape nā pēr na maua le nganga foi le tātou whataritani. Awa mene e le mai e le atua. Na mai e tangata. A mai e tangata mea nei foi lele o le tau mawhai foi lele ina ia advance le tatou soifuanga ma le olanga. Ia ua whai e isi whainga le tala whenga. Ia leo whale e tonu e tau le tatou lalolangi. Au te loa ia ana tuu pea le a foi le ia le original o le fofuanga le atua. A whenunga i lunga e ini whale e tonu. Ia peita ian. Langa o sui al tangata. Ia le mena le ua tūlai mai ai. Ia suinga te tele nei o le tau. A ua lewa na lapata ia tātou i suinga te tele o le tau. A pia le manatu tele ai ei tangata. Ia laua o mai. E pau al meo le tātou talo whamoe moe i le rofa maleanga le lei o le tua. Ina ia whaasao ina ia le nei lalo langi mātango fie. Ua whai mo tātou tofi a rau fionga tole po. Malo, ia o te tari tonu atanoa o le swinga ia o le tau. Ia e me se foi ia le tau ala e whai mai i o. Lea lawa kaupa ulia i le wa a tātou lea nā lua na fi i salolonga.
O te le loa pena mauai lau sila le mata atu. Ia o whapea mai ia pase serva. Ia tanu ai ia o le pole mea mata ma le pole mumu. E tatau la o na ali le o ngā tonu o le pole mea mata ma le pole mumu. A o le mea le woma, ia o le wa paulia. Ia ona ua sau le itu le le pole mumu. Ia o le itu le wha o ngai wa afi. E sa o i noa la le wa an makongu. Ta pole is oversize. Wakanuanga ka kao pole al whai ngā whai wale wale no po whai pole an sawa ngai ele wa. Ia atano. Ole, ia o tūlanga nā pei whai onda maho whaute i tai ia. O ke o wholawa au ia le ruakwalu le me le masangi ngā luai. Nena o tere o lope whawhenga tupu le nā mea. A leu ka koi loa o le sami. Ia leisa si o ka kōpo le mea leila. A ka kua wholo pea ia le. Wholo pea ia le me masani ai. Ona le ia leo se whalawela ve tūlei mai. Le ia leo se whalawela ve tūlei mai. Peo mea nai ia hoi. It's very hard to comprehend. Ia le tua inga maa fau leo lo whao ngai le tātou tunu. Ia me se foi o tautai o lo wha ngai o ia foi e wha o le pala tongo wha a Samoa. E whawhewhea lava la o na toi sui. Whawhewhea lava na toi sui le ala wha. A o le mea lava ua malama le leile ala wha e ta tauna o ai. Mea na tere malama ai o wia le tūlanga le al patinongo la tonga lue. Yeah. Nei o le tūlanga nawa nā wa mane fo ia le fina le saunua mai foi o ainu ue le wā. Ia, o le mea moni a ia, le mea sina whaftai e de o a whaina soi fua sesi. Le sina tāua e de o a whaina soi fua sesi. Ia, o le mea foi, ia, e de o tātou na kapten, e o le au supakako uma le Afrika uma le vāenga le kiki e wā. Ia, e de o kous kapkeng, ngā kapkeng ia mai e le karisau. Po fea. E o lai sa o tangata tole fo. E le masani na o so ai o le o ngā sami na ba. Ai o e kere sa mai sa vai o mātou o mai me sa vai. Ala fa se a fuatala tangata la sa. Le o kere fa ko ke sa mai sa vai. A lo kupu anga sa vai. O le me fe tu no fa mtalanga i wa. Ia wa fe ngofi ya ke si a o se cupcake. A mai lo kai pe tangata finale. Te pe ali si so pasa la finale de America. E no fe a mai lo pe pasa fa i no a mai lo pe pa e vene so mata ti ai. Si fa pena ia o le sa o tangata a le tani lava o le sa o se malo fere ti funga ai se kapeteni fa ta ile na le vai ia ai na o ata no ia o me siri mata o pe on sa no le fionga ta pa fastina ia me siri mata o le o ye se so ifua na fale tonu le na aso pa ura bal mesa fatalia fo inga luenga ale kapeteni ia ise awala e toi fo laudi le ia ile lato sa ina ia fatau no atui e matadi fai no di malo na le la pa malo mata matadi fo le ba ale na nena pa udia o i finale de ba leo le na pa udia temini na o ile le na o ia finale HPP fai le lato fata milong e o le sunga ia la uli sa makua ke leo na whamatalanga e le paulia le waa leo matua i aile finale le HPP ia lea la wa o maneo mai lipoti e le ai ma se a fia o le HPP e wha pena fo le mele o le fesiri o la uli si kapkeng o le tali e le ai lea la wa o me temine wa paulia le waa ia e no tātou pole mu pole a. Nā o kapteni lava na te loa. Nana mea fai? Lea lai sa oi ia lea fionga ia matawheo. Se vai foi pe leo siaki le pe leo on ne kapekeng. Nei, o ke le whapea o ke le whapea o loke kango e ti fente le kapkeng. Le minga no whamtalanga. Le waa leo le na alua tatanoa. Sa makua ai ke le whamtalanga tangata. Ai misi a koa, e reo la koa o le kapkenga le waa o leo. Ia nana wo masu suinga.
E se umala tutua inga fa mai o finga takta tu le epa le nga o ringa le mea malea ai sa unga le mea le ai ma se mea fa pe nga fo le va ale o le vinga na lo fa mtananga e le fa pe o ki kango ti fence le kap kenga le va o le fesidi o se kap kenga o le tali e le ai o ki va sa ola ia le saunoanga a Elisabetta ya ina madile ngoi mea ngai maua le malosi le omi o kele foki no inga ko ya i lunga le uro kapekengi wa esere mea wa se so ia que no ngata no e mai mal que me que fi nga wa e mai mal que me que fi nga wa fa mam nama la nga ya se manda tu finga le ya mai simoli ya solomona le lope wa ovale po penga ovale lele o le kapekeng o me umai ya e puda ko po fe o ko ma fo fa ada nga mawonunga ya ele se soi fu mai mau ba ata o me nei wa mai mau se soi fu ka ya le terminada finale ya e moni le fai tionga mamaro le tinu o te le fa se fai tionga ata no ana na te taulo ma fa le tua inga lenga fai e la uli nei le va a leo e wa tu wa le i finale le fiona te city ai mo pese ele ai ma se so tanga o le va o leo ma le HPP me le na o le HPP ya fa pena se la ngona wa le me tupu ya le la wa tupu me le va o leo ya o te lo ana fa pe fo yo finalo o le HPP le kap keni po le HPP le avere va fa pe ngele sau le fa le hanga ya le mele nei o kap keni ya la ulo la fa ya langa venga ya ai lo la te itan mena ya o te fasa o la senga te lo la pe wani tu langa na yer kapten ya wa tato o tanga taola ya fu tato vai vainga lo pe nga moe ko ke i fu esen pole lo mo ire va sa ola ia mati maloa fa kwa o ma fo inga fa ya ku isi va o le fo yo le ako ka le pe fo isi va ma kwa ma lo si kele le fa le anga me o le aka e ma so fa ngua nei da ke lo la me fa mo en ka pu de va ai sa ola po inga verde va le do posesio miska ya nga verde ole mai lo la ai sa ola po inga verde va ya o mai lo pisa ia pe la nganga na ya tato fia ya nai me mo po singa ponga aka finga de ya me monia mal fa mauni fa tai de tu e de se me o tu pu maro de tu no ya e telefo e ka ngo wa ya ku pe ele la o mai ya alia nge la o ma ko yu ko pa ma ku ai pe va fe ma ku ka vale ye ma kwa i ve vela ile la e se al ma ho volta na trai me anga ya ala to mo fai ko le ya fai senga luenga ya va ve no fa ma tu ya matau dia foi ata tanoa matau dia foi ata to wala e vai di ili le sao mene fai ele tamai tai pale mia se finale se sao noanga e tatau na mase komisu su e ia va ai na sau de la de afia nga minska ya le foi se me so nga mai fula ko su e va ale wa matau dia la fesili nei da tunu fai la me su e va ale pa udia e ka kaulanga su e mai si va ai no mat le ala la wat ke le la va leva noa e sawi olo e tali de media i va ala ia mo paulia ne le va ava pe mai ngai fa pe mai su ese fai se komi su e po la mo paulia va ale po la menga kup yang fa pe klor kap king va ale su e mo ko va su e mo va ai nga mai ko ko e vai la ke ko mengen ma ko senga fai mai ia vaiole alofa a leifi ioe ngā fo'i ua fe e mangua sapoda sa le fasa ai fo'i se ka mastui ma le ita a pipi e le anga ulu ai le ta ua le suafa o papastui o le malo o mala lea le iai ngei mo le ua iai ngei ia a o tau vao si o ka in uma tole a fua. O sa ia o malawa o mai Samoa. Wale misi se aso mawhaala velave tupu mai. A o Ioane ia whapea mai ia Paulo Ioane
Le iloa po le atali o cupcake. Ole mea moni ama fa mauni. Nei mea ne se me le o te tamu fai fa matala wa fo ile ole ta wol melia. Ole o fina ngalo le tunu la sa ole se me o se ale mele tau so tuai. I la le wa te apa ita to tuai melia ole solinga le fa vai mar solinga tu la fono le wa sa sao ma ya wala ne fai nei na tu la mai minista o olo fa pe mai si su e pole ale melia e wala ngata tau fo ina fa pe tu fo captain ye de va su e mo me ia na to fai su e le maka o kia la me ia fa fiufi ia pe ma tolia o le tu pus fa la velave va vela pe tu pus fa la ve i lumatu luma pole masina pole tau sanga tu pus fa la velave ai le su e am ta pune wa ka mo su fai le su le wa ka ka fo le su ia va ai nga mai ko kom ka fo su pe le nganga na le tam fai fini fa amala malama tu le mamano le tunu ia pina le ia tato walofa o le mele tupu ma le vaa lea tato te le iloa e la o le iloa e tala fia iloa fa mai wa confused ka peteni le tele o pole ia o le ar confusion tele pole ai mataulia o le vaa o le vaa lea la na mau tinoa lava le vaa ia a le vaa le na sau ne loa poa menga mai ai poa pe o menga pe nga mai aisa penga mai ai o ani mea nge ke ilawa ka ko fogo ke se le vaalia ai va ai nge mo fai lo se tu langa fa pena ta tanua e ka kawan ka ko finga ya fia me fai se su nga vaanga ko fai le su nga vaalia ya pe tu langa na ma fa lo alo ta tanua ta ilo yai o la una na ta upwe e va tu pe luma o ke kala mo fe la fionga te siri le avano le ya dia su e va ai inunga tu la fono ya ele leila kapteni le lo tato va ai tu lava o paulia va ya a va ai nga mai le lava ni miskedi lilo nga le lo tato wa sa sao le isa mo a po fe me nga mai nga ma wa isa ke wa sa sao fa pene ma wa isa fa pene ya mena ta wa te su o malon su fa ke o ese male markapengeka ya per tu langa na ta noa ne va ole ila wa tal tonunga e to le fo va ton wana na o ina ton wa ta wa yo na fa ali malusi le o lo ya il tuma tai par bia wa na o tuma tai par mia accountable mai ya if I pule ne ya minsta ne le na le o man sa wo ye kongol par me fa minsta ala la ka ku pa ka ni po a fea pea e fongo o manga e for fongo wa ye se for study a minstane ile fiongo tamata i para mia wan ko i mama tania na volta mata i para mia pea umane ele kali ia i fo ele kali minskangi fiel mele e ko i mama tania le authority al tamata i para mia pea de avakusa kali mai minskan ka ko loa i lola ia ke le al fa le kongu le lo ia kongu fainga malo mo le me umanga ka mo fai ka mai kai par mia abs fai ese fai unga abs ka ko loa i lola ia le ai lo fai la va tute ale fiong al tamai par mia ina ia abs ia tulanga nei Walang ole ka ko ke ngofo ka ko kilo o le ka ko ke mai kau o uma me o le o lo tonu o tupu tonu o tato o tunu ale ai la sanga ale ai la sa talia ai fo ya minsta ne le mta upule longo winga la nga ilo le no ma fo e ka o ye le o ke ala o ri la ile il ka mai kai minska le o mang sa ngoi ile te mai tai minsta ma fato ese le me il mele ale ke ile o ri akawanga vakutela ko fa mala manga vaksela ko fa mamna manga po le ale me ngo o fu il miskale o ko lupe ia se tusi o le lo tal sanga ina isa va no esa wele vale nga sa mai Amerika Samoa ele ai la ele ka kaunga fa ia va penga mele e taua ia to lupe na tal taua na tal ia
na tali tamatai mitama me ka kau ho ya olo nga kali ai ka kau ho ya la uli nga kali ai a wai le fa pe o la ko le o la ko pule o le tamatai pa mia o ya fie me a le ia ma se fa mtalanga o ka fa longo kai kai ai pe ua tali se minsta i le saunonga fa minsta le na sauno i le fionga ia fie me ai ka kau nga kali o le me ka kau nga fai Malo, ne sau noa I lau fionga le ata noa te sa. Sa o le lei lava lau sau noanga. Ta nofo afo I mafau fau. Ia, ele se ngadue nga fai ngō fo I olo fia ngai fo I manta maita I panemia. O te tari tonu fo ia o le whaatupu mai fo I le fionga ta maita I panemia. Ona o le whaalongo tata o lana kapeneta. Wai, o le vai ngā lava le pia e whai ma vai sua la uli ia le lau o le fia pule tutu o le afionga le taitai sili. Ia a o tūlai mai fo I le whainga mālo le HRPP. Lea lawa tātou wā ai I le esenga mo le whainga mālo e whaalongo tasi I le lātou taitai. Ma le whainga mālo le e tu ufau. E whai lava le mea loto ia le tā malo matua ia. Ia le halawa maa I lo matua. Wa ngase ia le afionga le tamaitai pale mia. Ono le whaalongo tata. Whai o le ngāoi, o le fia popoko. E whai ia lātou mea ia lātou lava ma whauwhaunga. Ai le whai mo Samoa atoa lawa fionga le ata noa te sa. Lea lawa e si ua e saunoa. Ia, o lea tau te whaatani. Po o ai tonu lava na ama ia le whaatananga e saua I le whaalea. Wa o lātou umaya na e saunoa ma iai. Ia, wale ele I le mana fo I mai news mai I oile. I le mafutanga fo I le apo le fono le na whai wa atoa Samoa. Ai follow mai e toa mare va ale atoa Samoa. Ia, po le wa sau no tonu ata no tunanga lea. E fina le whaingofia na malamlama na manu le tunu. O minstai e toto. Si, family mo le ato le afua wala be fawa o e sau no. Se I whaasao atua Salu Paulo. Salu Paulo. Ele ai ma se fia loto leanga. E loto leanga I lea. E ala na stala no ina fai nga malo le ngal fai nga malo le la tau te tausia le tamau a inga e le ma le anga Samoa e le ni la tau mea o mea Samoa e o e ma le salu le ai vale tau tala mai le me sawa ia no me fe tia Salu Paulo o te sau tau mai fua lo tunanga lunga tatu pokalame Malia ata lunga tulava o ia wa le mfin tali lo tu leanga ta fio fipe na ia inga fa ngau mai se kinga ro ko leanga ia ka kele no nga mea ka te al mele ke tala no ai ia to e sau no to le fo le minga no fam talanga e finale ata tanua le wa mo tonu mai ya a fai vole ma fai ante mai tai pale mia ona susu mai fai mai se fa matalanga finale e winga fai se susu e nga va ne wan mele wa sa ne pe fodinga mai e pe ia te awa pe fodinga mai on matua le hanga te mai tai pale mia me sawana finale ata tanua o le winga o le lea lofa te mai pale mia I le mamanu le tunu o lea lofa ia Samoa o mene ele ni mea fa pena o lato pati poni mea si ainga o le tatu tala noa I le tunu atoa o tangata uma poleare vanga fa fai e te fio mai ai e te leo tala noa wha pēa ni mea tau ainga. Awange I tweetinga le tatu atunu o se ainga. E tweet le atunu o le atunu ato Samoa e tele ona whaasina manga. E le whai e fue le si ainga ia fina le si ainga. Lea o Samoa e alulunga wha vai le tua Samoa. Ai tautala fo I lai lunga mene. E te le tautala se vanga whau whai. E te tautala mai sau noa o le Samoa atoa. Le mai ila to manatu fuina le Samoa wa ato o le mena fe to fa mtanga le wa sa no tono ya ta no te sa le ana me o le fio me te mai tai pane mia e fai sana sa no ngai fai se ko mitsu isu o mene a pe folinga mai fa la telefu e liesi pe folinga mai no na sa wa fuina le pe fa lalo mai le tunu o nga ngofo e ale tangata nei mena no fe to fainga malo nei o fainga malo ang sala soli tu la fono soli fa vai o no nofo ale o mistai e to le wa ta o le tasi sua fo le si mistai
Lea tatolo uma le complain le fina le tu stala le observa. O no fomata afi tono na no ofisa a baia a saule fina le velia lankasengi pe leo ia o le mena fe to ia tano tesa ia manino la le tunu i le ke le o la fai ngol tato tunu le ia nga i luma. Ne na wa tolo le fono. A le fono le na fatali uma ia tangata. E fiu atu ele fia ngal te sili atak tu le epa male pule. Male fono le te tau na tala no ale mta upule. Ola menga ko e fono maka upu pe abuso e kalangwa. Pe fono nga va ko lokai sei umale dua kausanga. Ole ana wa ka ko fisi di ngila ngolo ko male va ala le pa udia. On me sa o male fa mauni. Anga laku ngene va ala le pa udia ai ngoko. Ya, na metupu. Mela na e tau e tere mele wo oilo sa nanga ata notesa. A fai wale su malta mai ta palmia. E au ar ko koru dia. On fa ma vai o ko meki. Wai lo mala vale tinu un me wale fai na fia malta mai ta palmia e finale. On no le fa o fiu na anga miskange. Wa ka kaulang fa ma vai. Ane ai aver fa msnonga ata noa. Wa ka kaulonga aver ko koru le famsnonga. Aver famsnonga. Ave le fina le famsnonga. Fa mai le fianga te sil. Enough is enough. Walava. Lo songa fai e pea so sofa ma kalepe pea le fa avaya le tunu. Ma tato wo ya fa pea le wo ka un kaso i fuanga. Na wa sa no ata no on me tonu ana tauna fai. O de toi fasili fo le fianga te sili. Pe ese awala, wa kaunga aver ko koru le famsinonga. Yoi, langa lewa kupu mai me le vaalea le vaalea. Ya, a faila e oso mai oloe, faise komik susu e le vaalea. Pe merkapi ngeke faise komik susu e le vaalea. Ai fa fela le vaalea nga sawe le lo se sipo amere yai. O fela me silina teintes le vaaio Samoa. Le vaale paulia le tato te loa tu lai e tangata le toi mai pau matu po le vaale nga sau le loa po amena mai o amena vatu ai. Le o tato vai fanga ia na mai ele whanaua ala uri mana te business. Wale lava e na mea e ta uli upu enough walava. A le lava e whai lava. Le o tato vai ngai o whela i ele tu la fono le whai mai la whai le tu la fono e vatu i tangata i e whalangan malo. La mo toi na fai tu la fono. Yoi, o tu la fono. Fai tu la fono. Na ngalo vai ku a pepe uma ia media ia ka ding kala pelo. Ai sia. Fai tu la fono vai e ko sa uma maya mene lunga oto uma ia le ma fu ai nga ma lepel tato tu nu ma lepel fa vai. Awani popoli le uma fa ma uma lava me tato wo luma le tato tu nu. E su el me le ma lepel tato nu fa pende. Oto e le se se la film le ata te sa. Yo le la wa sa no e ta tau lava ona fai se su nga va ale fto pa uliene. Ma fai se su nga va ai le na no matu. Ya, wa moti no akari me ngai le kap lo yo kap kengi dia. Su e mo va ai na mo. Le la sa to tilo la miskala ya olo pe o so mai fafo. E po ai la volato e o so mai fafo le va ale. Wana matua ni liwa tu le tunu. Su mo oi. Su mo miskange Samoa awane tato o le tali le o me uma o le ave le wali e su. Ya ne su ni fai nga paloka. Wa Maleifua se si ni fai nga paloka. Le ai. Ne fai wa mai le tali o fai nga paloka da tanua. Wa ma fa met komiki. Ele ma fai na palo tatu tanga tai fafo. Ele ma fai. La wa umana mai, le wa umana na mai le yam fa ma met komiti. E piki la komiti va tu ele fai mai la fai sa on ngal komiti. Ana mo e mai fo le ka me a fa ka ki fa pena a wole mo me tanga ta pelo me la le da noa ila wa ma fo fa fetai le wo to e mai du tu langa le foi wa nga foi le ma fa ite mai ai nu ya mana mai le tu nu ka ko ia su e miskaya ko ya ai me sei miskaya ngam li wo tem ti fina le vai tele le ta to te fa ta le la le mo ori le ya por tu langa na fa popo to eta ta no alo a le sau no mai ata no te to fia fo ia tu ai le tala le i
I le afo. I le palo tātou mātou ia no foi fafoi nei ata no al te sā. O le mea tonu lava na wa saunoa ma iei komiti. O le mea tonu lava na. Ai o mea ia fai mai iei la au le awan. O mea pepelo uma mea na. Ai sea. Le anga i nei le alua tua se le ni le ta alua i la au li fast. A o mea pepelo uma le ai se mea. A o whaafonga mai la tangata i e pepelo pe la uli. Wa uma ona saunoa le fionga al taitaisili, uma na saunoa le fionga al profesa o le matuate le o se le ni e fai e il mea lea o le palo tato tangata i nei fafu. Lono winga e uma le lei lava paya inga nei uma le si paya inga matalatu e le palo tato lava tangata i fafu. E le whapea la e le o whaasama i le fionga al taitaisili totongi le lei lau pasese alu i Samoa fai lau palota pe ona masani ai. O oe fo i le te fia tamoe. Alu le leita pena le lei o mea ma e alu Samoa e te nofo i mo le tolu tausanga. Se isi la fia le lei e le mamaru o le itu ma alo e te fia mo e mai ai. Po le hale itu ai ngā tangata i ai lo tangata. O le saonga na le mea e so i ai al whaavale ai nane. Mamalo le atu nuu ne i te iwa vale atu ai. Fo i mase e atu ai manisi o le tapua inga le i te apipi la wa fionga le ata noa. A wala vala tau itu e whaavale ai pea. A tato itu a walava na isa esensi wa uma na saunoa le fionga profesa fionga le taitaisili e le eise mea whaapena e tupu. Malo whaftai ia wae e sa wae pe o ana nafi le ngana kua ia le tatou talafou i le saunoanga le ala uli e pe fōringa mai whapea mai o le mga kuma mawha fua ia i le whaonga inga ia e rei loa ole mea o ke o fwai. O le wango i kongol pāle menge le a fwoi le sunga i ala uli. A le ala vai pe fōringa mai fwoi le lana saunoanga lea. E leo malama o fautuanga komiti nei. O fautuanga na e whaavai ai a ngā luenga whaapāle mene le lato te whaia. Le marai leo i lato i murinu. Ia le fōringa mai fwoi e awale whaama mawhaina ia le vaenga na o fwoi o whaai unga le. Ale a fo i le komiti suasue. O le komiti suasue le nai a mata mai ai ia le talano ino tūla fono e tū whaatasitia. A wale pāle mene a Samoa. Ia le whamai a ule mga kukele fo iai. Whapea ia o mela le maua hoi le whai o whamataranga. E o maitangata a sitseni Samoa e pāloka i ei whainga pāloka. Ale mea sa whangu whapea. Na kei au oso i ia mea. Ai le se yo mua. Ia le lako vaenga wha upu whai. Le whatua tua i le tua Samoa o tasi. E o e kala ngoa. Ma kilo i le kau e whaakingo ai ia le pāloka ko ngaka Samoa mai. Olo alana papa au ia kungu i whafo. I ko kongu le whainga pāloka Samoa wai le whaingo fi. Le lau sa ungo kongu ai le komiki la le ngā whaavai le malo. E kilo le issue le. O le isi ule o le pāloka ko ngaka Samoa. E alalam papa au i tunu i whafo. E o mai foi le pāloka le whainga pāloka Samoa. O le ia wai o se tūlanga le leitele. A o lona whātino ina. E le whaingo fie pe o ne saunoa. Ai onu ui le neitai au. Ai o le mea tonu ane na sa tataua na ngā i eita ngata ia na whai mai. O le a mawhai o na pālota mai ta ngata Samoa o lo alalam papa au i whafo. I whai ngā pālota Samoa. Lono winga. E whai le a fo i le whamataranga. Ai makua i le mana malama. Wa i le mana malama la vel tūlanga le ia le tato malo. Ia wa ngā le fia. Ngā le lua salau a whele inge. Fiku salau pe valu salau a whela papa au i kungu e fo i mamau. A whela fa kusa le lua salau a whekangaka i le valu salau a whekangaka le wha. Me tonu ana o leanga mako karikongo ia mātou. E le mawhai o na whai tūlanga le ua umana o na whaapea mai ai ia le vanga whaapufai ia le fast. E au mai le tangata pālota Samoa lo i whakoe pālota i Samoa nei. Ana e lono winga o le la tau te sila fia le lei. E le mawhai. Al mea la ngā au kei loai. Sau e foi la i o lesi tala. I le tau whaase. Ma le ia o tala o lo whai. Foi lele e whaase e le malu o Samoa. Pālota atu i a lātou.
ai kia ia ko ale me sa ole ka ki ku pio Malia tu la. langa le manuia foi le kilo male tanga ia na tu langa foi le ia o lo fatino pe ai le tau sanga ma le tau sanga lo a fionga tole po ma lo sunga no Malo, ia pe o le tūlanga nei iai o au ia. Wa lava au i le te mina mata tanoa ma le fionga te te siri. So se me pa u mai le nguto ne tangata o King Pelo. O le moko ape pelo la. Wa lava e na au ia. O au ia moko o maonga lava au ia i le final le. So se me lava pa u mai le fofonga o le tangata. O le moko ape pelo lava. Ia lea la wa sila i fona le sunga e laudi. Ya, nana ai o Samoa. Le te minei. O le ai ama sesi o le atunu i Samoa. O toi tali tonu iai. Mana nā tangata lai o e tamwhai mai lei mini se le ni fui nai na o le iai. A o se upua mea ta o se mea tali tonu e tangata. O le ama se tali tonu iai. I nane whaabalea so le atunu la baku ko milionga. Ia, watu lisi vaenga mai o le a. O ia, kau su ese mea whinga le e kau whare kongoni ngā. Ia, whamai o langa la le ama lea. O mea nei, waka alo la uli i whina i le atunu. Waka alo i le atunu. Wa whai ei ona ki whinga i le atunu. Ia, ai le whai le melea, o le melea ka kaunga i le melea. Nera tata wabai, le lai wan ave i situ malo ave le whamsinonga. O le melea wa whai la uli. O tato loa lava le game le play la uli. E lea tangata i e malama i ta alunga lea, o le porkiki. O tato wabai e le whaatasi nanga tato atunu. Lea na watupu mai nei le melea a tata noa. O lea matam whaina uni e anga i mei whawhona ona me pepelo ia. E whata tau whina le lauanga i loa. Wa lea masisi mea iai. Wa a whai mai nei e pura komiti. Ia ia kuloro tangata. Nga e he whai mai fo. E kukusa le leia ma le mele si o ne le milionga. Na e whai mai nei o le a palota. Ia lea no whai mai komiti. O le komiti lea pena sa noa tatanoa. E watu whina le whaafautuanga te tonu. Ai le e whai tu la fono. Lena le fai tu la fono nei. Lo fa fonga ma komiti. O e ngor komiti. O komiti le fas. Ai le fia pa lo ka ko fo. O kanga ka le fas. La fa mai le la ko komiki ya la to. Mani li. E le ma fai. E le ma fai foi na pule se atu Samoa i Samoa. I tangata lo no foi fafo. Wa le no po ai le pa lo tatu. E le no po ai le pa lo tatu. E te le nga venga fai ata te no. A le ngalvenga le na whai le fionga le te siri mana sau e tato atunu. A e fia palota. Na e anu leo, e lo le leia o e le te palota atu. Ioi, la te latu lele tu Samoa. Ia oi nei la, e le ke leia, ala lava whamalea le atunu. Ala e onge le atunu ata tanoa. Le si mta aku le manua le maua le vanua. Tato o e o tasi lewa le tō whare ngō matua, e se te fisau nai nu matapulea. E tato e o tasi lava i le fina le ia ale lea O lea na whasau ale lana pokalame ma le masia wo ia pulotu. Tulau pulotu, i o ta ualo suafa o ne le veina alo fia se whamanamana me ta apulea. E whaapea, o lana sanuanga le nga whai a tatanoa, e fina le whai ngā malo, ale whaas. O lana sanuanga whina le whai i na i whaatatau le milionga le nga se e tangata. Whaatatau le milionga le nga se e tangata. Lala na ia na whai ele whamatalanga lea o le whai ngā malo o le whina o le whaatuatua ngā sala Samoa watasi. Mo le ngona le whai ngoa ni mauta Samoa o le whaatuatua ngā sala Samoa watasi. Le lana saunoanga whapea polo na whatalenga whapea ona o le mea whina le o milionga ia o le na whai ai. Ia ta ilo le ia tamaitai il maota ma lau a whianga le atatanua. O le aso lua tilo i nato i ngā wha amaram. Idea. Afo i nemu whai mai ia ale. O lana tala na whai lunga o le whai ngā malo o le whasa se whai ngā malo a whina le a whaalatua. Ali e lupu na whaalatua tau mai. Whai ngā malo whina le a corrupt i pe whaalatua. Pio. Ia na whaina na whamtalanga ona o le miliona. Ia. Ta ilo na ia pala sofi na ngalo atanua. Ola ele i uma ele i maua a kore milionga i fo ia a whale a kawha ala uko e a nga ia i le vaenga nga.
Ana o koe alu a join nai. Ole Langa ele stau. Yoi, ole me sini na fina na pa mam na mai foi de fina pa fun anga le tunu. Wano foi le tala fina le tu ya tu le na fai de vai tem. E te fiwa e urka po ai e mangongi da tu lo da e fa pena pe te fai mai nei e fina le mafua mai ona ole milionga polea. Le ai Wale au ngan me ato. Ole pio awa pio. Ya me mana e de mafai na fa valea va pele tunu. Ole corrupt ole fenga malo le fas. E mafua mai milion. Le ai e le ole mena fai au e la ua le finale le pio le fenga malo le fas. Ole pio I li mafai na fa pe mai o se vaenga le pio o se vaenga le e le ai e tasi ale la finale fa la utelina le ala voto e fo ia I le fainga malo pio to e fo I lava I le fainga malo o mana ia fa silsila o langi Samoa atoa o mata le naso mlai maudunga voto e fo ia I le fainga malo pio ai se amu to e fo ia I le fainga malo pio langa o ia o tangata e fia e fai mea pio ia e anu tangata ia o meia na fai e tu loa e tangata fa pe e le fia pe ta u le tua ai le ta e le lo e ta to le fina ngalo le tua e fiu o tangata e alo wa mai ai duma fa mata ai sa mo ia na fai na pa not ia o le wa mata umma le tunu e winga ia ale maur ia a faila lo fitfidinga e te anu e lango le tangata e la wana I loa mal mautino ala e anu mea pio ia le winga na le e le mafaila na saufa pia mai o le mafuanga le lia e le ai e le vade umani whana pe o tūlanga na ia langa e whina I pe fōringa mai o leo sau tau whamatala mai lo na mau e tau whai e pui ai ia le pio le na folfolaina ia le la tato fate tali te me sa le unga le parota ia nai lo foi la ia le polanta unga le finga parota e pe o tali atu na atata noa e fa mai foi na le manu le atu e le se alo fanga o ia mea ia pe o le tali atu na mal fa laf ata noa se mai ale me se sa o tilo I lunga le upenga ta fa ilangi I le saunoanga I saunoa mai la te le whaalongolongo se saunoanga o le whaamatalanga tusi rei lunga le upenga te whailangi le whionga fo I le whaipule le na te whaasoasoa ina te mau a inga le minstale ia le o ta laki ia o le whapea mai la na saunoa le mesa o whaitau I lo I malonata whapea o lea e le ai se tu malo wa atoa se miliona e le se tu malo wa atoa se miliona o le poloketi lea o lea ua savalia nei le lua tausanga le la na le tolu se fulu ma le lua I tu malo o lea ua ngavaa I le whaai wina I le toi au maia o tupe whaai o le poloketi lea miliona mua ia o una tole ata no matua ia u le loa lava po le ale sa o ngau le tala o le melea ua uma le poloketi tausanga mua na le lua se lau a fele melea na au mai sau le longa na lua e se lau di ma se fulu ia ale fa pia mai le sau noanga na le tolu se fulu ma le lua I tu malo o le wa fa manuia ina I le faa uma ina mainga o le poloketi miliona mua o ula atanoa matua sa o ina kala le malama lava po le ai sa o nga atanoa ia ma lo fa taia ai lu au inge ia le mea lava e ko o le makua ko kele o a foi o matai o I tu malo o lo fai tio I le awala le o lo fa so ai le tai miliona le ole makua ko kelo I tu malo lo fa mai ia atano vai
la wa mai o isingu o le makoi kumalo la ua fa mai nga wa mako o ko Ia ngana, ale mako pelo ele kai nga uma mai ele mako kupi ale fa mai la wa mai o le kula o ale fa mai ele uma i ole a makanga fa so mai ia le o ke lo fai ngai matai ke lo fai le pa ia me ma wo lungo matai o afioanga ona le o fetoso ina fa pea o le mea ia sa tatau ona iai fa pea ia le tu malo ai foi o le tu malo freata ia ka ko felo ai le so fu o le vai so le la lua ko ia le afo ia ole awa ko suli ole matanga luenga se o ko suli o matanga luenga se avatu le tol se fulu pe fa se fulu miliona le o iole le tupe le ia wa ia le masina ia le tausanga lona lua le tausanga mua le tausanga tolu i tūlanga wha pēnā sa tauna wha amala malama le rei tangata. Ia re whara pe lavela me le ua iei. Wa le mela le maua le a mai ese o tupe. Ngā waku lola ia kalangolo i manavanga le ia pe ia o le waku lola le kou lima sfulu a whenga ole kausanga mua. Ane mea, it has to be ia wha amala malama le rei tangata o le tātou tunu. Wa inga kongu ai malepe o le tala isi tangata ai no isi matai o nisi ala la fanga mai so le wa mako piwe e a voi e o mako mai a mai le tupe le nga amaka mai o se leni fata wil pero ai umanga o ka wil pero e o ku ye fa mai le o kele ko kipi la long isi wil pero o kele nga wil pero ye nga o foi le ko fa nga no te lo fa tama matina o te lofa i fio anga teitas o nga ua lea ua fetuli na i solo wha apea i le vai ino tupene ai tatau ana nofo le rei lalo ia ma te whatala noa wha apea mai ia loko vaenga ngā ole kausanga mua le kakopolo keki le ua wha mai ia o uma kuai mana milionga kala ma o walo o to ina Samoa e le vale fo e to ina Samoa matai ma tupu mai e ole atunu ai ele matango fie le mele ho le fai o le fainga fa pea ai te tau na tua i transparent mea umalava tau na matua i transparent mea umalava le polo keti le nei because so far ia ele o transparent le malo ele a misal matanga luenga le tinama ta mai ta ile fa so ina le seleni le they are not e tona fa mana malama le tanga tole ole tu malo male tu malo la fa inga le wo yel seleni u man fa matu atu molato ia manga ye lo la tu wa singa wo le po ame pe wo fa tino sao ia le fo ia men fa tau ile tu pelena mai ia wal mele o makua i ngefu le lalo langi a toa to le fo mai lu ile fa so ino le se le ni le oye mena la ngona fa no wa to tele atanga tole tatu o mato tala no fa ali mai lo na to le fia i le awala le olo fa tino i le matanga luenga i le fa so ino tupel polo keti miliona tala io fa ia ma le tala ia salo kai mi o kausanga o le polo keki mua le alvaenga le io le polo keki fai u polenga o ka fiu fo me langa ke le fia e tele fia fa longo ye awa no winga le wo komi mai al solo o le tongia le faia le faia le kamare le solo e kongi mai ko ia o kongi mai ko le au palok kongi mai ko le au palok le au palok le solo le al fusu anga le fa ele o le me e ta o le fa vale ai no le mamano le tunu ata no altesa o le a fola miliona e tu watu i lima o le tu malo e fai ai fai Italia o topo o le ane fainga tau te le to tau fesili mai le malo fai Italia o tau
Ia o le ala mo atu le malo wa o le mea tonu ale na le into tele I tu malo e palota iai o le miliona lea. O le mea sili malta ua sa o aila saunoanga. Ia le watongi ia soroafu. Ale au palota e sa o ia la le saunoanga ale a fionga I le ia le fionga I profesa ia Dr. Afualo luanga la. Aua le fola ina ni mea I le mawhaia na whai. Moi le lei. E le whai atu ale, le atu nua Samoa, a mea kufa maingi miliona, le ai. O la tau ana o whai, e tu lima atu, e tu atu I o tau lima. Wa neila, ia na tu mai au la uli e le paua, ia nga o la uli ala wa mawana miliona. E tu I lima o la na to o lua malana whanau. Ia awale no mana imanui o la tau wainga, ai a Samoa. Ia le ai kau o kauanga o malmiliona. Tu sa le ngua sa o ale a pinga te tanoa. A te saulis pa ngā pāroka. O le ngua sa o ale pa kia rua enga lea. O le wha atu tua le ngā sala milionga watasi. O le ngua sa o ana a. Ia e, langa ia kasi ale milionga. E le limangi milionga. Ia kasi ale milionga I le lima kausanga. Lunga minga. A le saulis pa ngā pāroka. O le pāki, o le whaakua I le anga sala. Milionga wa kasi. Wa mau ki ngoa e sau le lei ali si paenga. E lei a ko se 2 milionga se kumano. Nga le kasi an milionga. Ia are au te lenga ne me wa toi fo I tua le tātou whamatalanga. Sa tātou iwi mani nei mata upu. Ne le ftua te atu le awha o le. Pa inga lea. Matua ali mai. Matua le aia ma se mea. E te lea mea o te mawhawhawaia tatanua. Mo le mawhawhau whina le whetu nai. E tauna mawhawhau whapea. A whaiwhina le wa le ato se miliona. O le na ato le luasa la wafe tu loa. Le na ato le luasa la wafe le tu malo a tatanua. Whapea loa. Le pa ia man mamalo si o tatu atunu. La tatu amata tu I whapea. Man mena na whea to le whatu tuanga sala miliona watasi. La tato ta I lua se la wafe I le tausanga. Ma lie fo ia. Ma le lua se la wafe I le tausanga. E umal 5 tausanga. Watasi le miliona. Iai, lewa mauti noa na atoa umal lua se la wafe. Whapea lola ia lea. Tausanga lea. Lua se la wafe. La so tolu me. E tau nuu atu lua se la wafe. I tausanga uma. Longo winga. E o atu ala so tolu me. Lua se la wafe. A manuia tato tamawhainga I le tolu tausanga al pā inga. La tato si e tununa le wha se la wafe. A manuia le tausanga muli muli. O le a toa tato milionga. Ia le waraka mai pāroka. Nai tangata whine le loa mawhawhau whapea. Wa aile a wala lea. Te loa mali lia lea tunu. Awa tato le mawhaia tausanga mua mua. Ia tato watu tausanga lua. Whairisi a wala lea tolu. O le tunu o tātou e maari ngofia me. Nga le whakamu whaisi tātou maro. O le al whala me lave la. E ki nganga noa mo le mawhai. Ai kau sisia ne milionga. Al mea moni ana a te tanoa. Ana lato wofa apea e lua se la wafe I le tausanga. Nongo winga. Whapea ni so ia nga lefu kwa amaka. Mena lea. O le mea sao a male whaalwalo lava le pāki o le whasa. O ese ia. Ioi. Mune kai au koe fie le tunu o tau mea nai whai o le whabalea o le tunu. Pero tala atu na. Mai le mawhainga whai se malo. Ia, pe tate le loa, na mea ni ua o te wheat. O ese ia, tau toi fo I tua whai ngā pālota. Toi whili masisi whai ngā malo. Ia, pe toi fo I le whai ngā malo nalo le whiongo le teitei siri. E mauti no aina. E toi fo I le tato atu le mea sa iai. Ia, pero tala atu na ada tanoa le tato miliona tala. Oia, I whaftai atu le whawalisi me leo ke mawhawhau iai. O lea wa umare lima kausanga. O kako kalangoa nge milionga. Moi. Ai, o le levan ka kaunga wha ngā sorongi ngā rue ngā ki ngā e raka kaua kungu. E lawa mai kupe ia lawa ave kufa sol. Ai le se ia mai pave fea le kele o mau mea raka kaua kungu e kaunga whai. Kele o mau mea ati na e tauna o na whai e tātou watunu.
Ele mena le o ye le la ko le lima kausanga le se me le ai masaki nga el ka ko o ye ile teimi le nei ia nga we o mala fai nga malo le nei ona fasili dole ora e ala le me sa fai ale fai nga malo le sa ia se me le tasi sa ma fai nga la ko fai maka nga ia ke ul papea ku le ai papia ku ka ko le se me ia no winga la ila kilo ye o kupe mai mau mala ia la ko kongi ia minska o ka ole kapinge ka mal pale bengi o ka ngaka foi ole pale bengi sei fa pea ia la o fionga il come kai palmia sora ele me ole se nga luenga lo i kumalo fa fe a walo lo i kumalo fa fe nga luenga ki nga e ko kongu ma ko i kumalo le o makua ile ai ma se me o foi me o fesili nga ka ka fesili ai ia tu malo io lato sui te i lato sui fai pule ro ia tono le malo a wala no winga le mele la ia inga le wa kwa ho le a ho e kaliko kong o le kausanga me le kausanga e le sanga luenga fatino la wo fionga to le forma un detail o le whainga malo e le se me tasi na lato whaia o le whainga malo le nei a le whasa le ai se mea se tasi na lato whaia. Na le pau mea ia le whaia te whainga marone, na le wha luma o se tato tunu. Ia pio tūlanga na ia i wha moe ere mta upu lea ata tanua, te tali tonu, wa malama lama le tunu. Nanga fo e langa koe langa mta upu nei, o le koe oso mai fo i lunga ma lato. Wale mele ne, na le oso mai lunga, wha malama lama. Ia pio tūlanga na, nang lela umar tato teimi ata tanua te sa. O la uwawa ai ai, wa pepe foi la lo media fast mo le ai ani tala inga wa toe o mai ma tua iso ma no si tele le maftanga tamamati na matua ile ke ya ko ngemia danga ma lo si lava le upumoni ta no i o hangi si me la ko mai fa la wiloa le ingi milionga le fal pui ku la epa le se me nga fa ye ku la epa ma le ai le ma se me le nga fa ye ku la epa yung fa fal pui o ana me akala wa o me la va ya satala ya pe le mena le na fe to fina le ta no tesa wo va ya ya wa makanga na nga ye media ye wo mano ma ya ta lipoki wo ese malaudi e media ye wo ese malaudi o le tala o le mui ngo laudi wo te o ma ya ta fina le o koe mui es ko ingo king pero mui e la ko wakama ya non fono fa le mo ma fa ya pe ke mui ya king pero pe e de ko ave se ya o e ska ka pero no ngo vinga o le ko o ese mai ma finale ma laudi ya ai se amo to ese mai to faitala le sunga ya laudi ala na finale ia le ala tato baba ai nei e o sa o lava le mea na atatano o sa o le mea na tama fai mai lava le ftalenga ia molio o le mtanga nai loa no e molio o le mea la watupu malanga ma le molio o ngol moto sa movi ngole tua fa matala tu le mea watupu ia le pelo la uri ia ma mea ia le ala tato va ai lava na mua mai lava molio o ngol pokalame e fa matala me ne wana la la o martemi nei le ia ma se mea la sa o le ia fa matala nga mo o malamtang la la to te le si media ia na mo ngungu la me le o mai nunga fa matala na te pe yo fo le talanga ya mo la nga mo o tanga ta lo fa ia fe me e lo fa de tunu na le tam fa matala me ne e a woni sa fa af ya o fe la tato to tele tato media ia lana me wole mai fa auto fa da nganga le HPP ya wala lafi na o mo vo persi usio yo o mo foi na lu ia to mo to sa mo vi inga le to tato live lu ngam ta pu ia to te fa se pero le tunu le foi la no fa longo fa pe tu la fono da mai va to itanga ta ia fa da ngale malo ya la fa talita to polate mi na tu la fono yo a mai tu la fono wa mo watu fo yana me ata noa wa for tu la fono na e to e moria ya la to a mai po ai le la fa tali moto sa movi ingole tua ma au sapora ia le fasa o e fai a fia me ma le tato kapeneta
Po le ala so me tu la fono na le fata. E le se mea la fai ai fual mai tai pale mia. Fai ala uli. O ia lava na le na sau fola mai lunga al TV le. Tu la fono na. Ai ana o ia le wa ka wai fua ia le lato. Ia no foi o me o malave pi finale e ka ngu lava. Fai tu la fono. Le van fa tali tatou ata notesa. Se ia va koila wali ia le fai le amio le ia il finale tatou malo. La pe foldinga mai wanga ai mai. Fai tu la fono na mani no le la fola mai lo ka to le fo. Ia no fai atu le ma tu la fono. Ia se tatou va ai la pole ale sa o le nambia. Mena le ia ne ia fa fenga ma se kula fongo ma fai ko e su e ka ngaka ia nga mai va ai le su e. Ia mena na ia ngai vai liu na tawina malam tatou tunu e fa lau tele tatou mta upu Maleifua te sidi di laso taiao ata tano te sa. Ia a ole itali mai le fionga le ata no te sa ia e fa malulu atu fo i nisi fo i o tatou au lango ia o lo pe fa le fia mai fo i pe atali atu i tangata ia e fa se a mai lunga tatou pokalame ia fa malulu atu la ia o tou ia le au lango tatou litio e le fia ia o te fa mole atia te oto o te le lava fo ia o ia upu ia au mai a fai mali ia oto ia ngako se i fai lang ko por kalamento i lo le pele a ula le ai la te le tu mama ina tangata ia e fai atu ia la fa matalanga ia ma fa sulu le me sulu anga ia fa mole te fa mole atu ai te le lavatia me ia lo se angel. Nei, ane el fasa onga finga lea inu. Ia, e toi whama matasi atu ane me lea lana lewa tupu so mai pere me nei. E mātou te le iloa mātanoa mai inu upo ai a tangata. I tangata na ia i tu tono le lau atu ai inu le lisi fuina le lisi taia uma mana whatalufa. Tangata na ia alo lofa le pokalama le maoto sa movi ingo le tua. O tangata fuina mātou te iloa mamana malama le liei. O le tō tele lava o tangata, ma te le loa po ai e tangata e whina le iei. Wai mwhai ana sau tangata sui mino na suafa, wha mepe o ia o pai, ma pai. Ile ai, le mana le leia ia tole fua mai nu, i tangata o tangata moni o le maota o sa movi ingo le tua ma whaaro lava, le mana le lei lava. O tele ana whautuanga whina le, o tangata ma te le loa mai nu, po ai e tangata. Ioe, ele whapetu si moilo ngona mana la ia lea. Se vana nana wai eilo e te viri sao mai lava ia inu. Pe te viri sao mai ia tole fua. Ma mai eilo fina ngalo le na. Ia wai mate le ilo po ina tangata. O aina ilo o tangata le to ta se pala vale mai ia inu. Na umarole alu to e suilongo ingoa e sau whautua mai ia inu. O aina ilo na mea. Mate le ilo na mea. A whai whaila wai ele awa lau sao nia fwe inu ia e tali e toi me whapena. E na pala vale to inu numal mamadu le tunu. Ioe, ana e malama le lei ale whawinganga o mene, o mena le whai me tangata ia inu. Ia, ala e mata o moe tangata le aingo ainu ui, i tustusinga le anga. O le wana na e tam whai ele ti apolo, ia anu ese ainu ui mat pokalame. Le hai e le whapena whai ngol talonga. Mena lea, i lungo mene ne whasala lau. Io fui o wa inga. Ioe, po hata la tangata whai me tiau, o lewa na mato sa whai ma uso, ma utala noa iai, ioe. Mana malama fui lato, o ngā wenga whasalau, e le whai ngōwhie. Le ana ma session mātou ainga, o sau whai tio mai e tiau. Mana malama le leit. A whai na le mana malama la ainga. E whapena whai mana malama tātou. E le pule se si tātou pokalame. O te whasa o aina le sanuanga ainu. Ioe, te lau te me palawa vale me tangata. O le mate e loa, e eli se li whasalau le sfumaltasi leia na Facebook. Se fulu ma le tasi Facebook. Ia, e umanaru lis Facebook, sau lis Facebook. E whapena la le taalonga le teintas le lunga mene o social media. E umana pala vale mei ain u lis Facebook. Ngā alu le lis Facebook whautua mei nu ong sai. E ma vela te tanoa. Le ala fwini na e mafua ai. Pe ama le afe tangata le wa umana i te tonu le waaloa. Le site hau nei o le YouTube. Whapena whi ai nu. Mate le mana nau ni tangata e mata mamai mua mai. Ai le mana malama ni tūlanga le tātou pokalame. Na whairi pokalame, mō ta māma ti nā mātua. Ai eila se ta māma si te nā mātua. Ia e tusi mai pe whapena.
E ai le tina matua lava. E varus fu malua tau sanga. Ma le te mamatua. E varus fu malua tau sanga. Saul feedback. Whaftaia ai u. To e tuu e tu ei upo tangata le mawhawhau mai lungo le mato pokalami. Ia, ane tali na. O le manatu lau tangata nei talavou. Ma whawhinge ia kulou a. O whawhinge ia makangakini. O le mga kula o kou. O ngi pokalami whakaki ang le oso mai lunga. Ai whawhia tangata le mai boa. Mena lea. O ngā saita tō e whina lea. Ai whanunga fwoi oi wai vai fwoi oi e. Awe te mata mai fuan mea sao ana. E re mana o mea ni viu o le mauto Samoa ingo le tua. Na o tangata moni le lofa i le tunu. Ia tali atu nā mal whalo atu. Mahalo whaftai ata noa ia. Ua tuloa i lau fionga le ata noa. Te ato pe isi simta upu te fia sau noa iai. Le iei le taimi ia ma tatou talafou. Ia malo sau no ai nu lau sa pena foi lau fionga to le foi nei vai ngol tai ao. Na matar por kala mil tai ao le nei o paola le ale. Ia le screen foi le o la machine computer. Ia le la wa wa le wa ke amana fai kula. O le la va fa ka le i ola mai ale screen. Ia le melanga te fa maru tuai le pa ia ma o lungo le tato tunu. A tonu le ale stato telefou le tai au le nei. O ngā leo lo whare tonu ia le screen o le a foi le computer. Ia e la ngona foi le tau fia tonu. Ia o le a mousa vanua foi le leile. Tatu por kala mea tai au, ia ai le nata foi leo le asunga pu o le aso tofi. Ia tonu e o tu iei wa te a whare tonu leo lo iei e wha maruru atu ai. Ia i le tātou tunu, ia ona o le a o le masaro, le ade mawhai o nā winatu le tātou tarafou. Ia ona o le nei aso, ia ona o se whale tonu o lo iai, ia i le tātou masini. Voi lea o lo umona tu, ia i le tātou tarafou o le nei, au le nei foi aso. Ia, na pauna se whamatalanga, ai nu to le fua ona o le tātou tarafou o le ade mawhai o nā winatu le tai au le nei. Ia ona o tau mawhai aile i ola lava ia le tātou masini lea o ina tuai le tātou telefou i le rasta i lesta i lea tae au ia ma lea tae au ia ai whaftai a po i le awano o mawhai ai ona whaatino po i le tātou sota inga ia i le nei fo i tae au le tātou porkalame ai no o matole a fo i le nei tae au mai se fo i le whaafonga a le tātou tunu. Mano. Whaftaia atatanoa, le se me whapolena ia lau whionga tustara. Ia, o te rofoi lai malama i le tātou. I se a tupu le nei mea, tua tupu foi lea mai le teile o teimi tātou iai. Ia pe te avanua, pe te levanua. E tā pena lava tātou tustara. Ia, wā foi whawhong anga le maro le tunu. Ia pe ta iane, ia wo man tā pena. Ia ai le ola le pina le lau computer. I mwhai eo na whamtala mai mea lo tupu. Ia ai o tai awhiri tiaso. E le umaso le tua, ia pe wa toi fo ia tua wa, toi fo ia tua lo mawhawhau i le saunoanga ainu. Te mana tua le lo te mia tātou pokalame. Sa ia se tasi o tamamti nā sa matua i whina le matetala noa ia so uma. Ia vili mai fo i whamalo mai fo i pokalame matetanoa lea ma. E te i leo wa halu whina le. Te ia leo wa whape masite nā ia te atole fo. Salo ia te se lo fia le pokalame ma te fia le va to le fo le tato pokalame ma ia pangale ia se to lua e le fia e finale o le fia la ngai fasa e le fia ne fasa ia te mi finale se salfa afi le o kenya ngai ai no o fasa ia pela o finale le talala le financity na ia e finale langa ngau finale fia fa no pokalame o finga ta tele la va manon to lu e no fai le fai unha fatina e au te popole le se me fa pe la lu misa ma to ina tu pe ia le finale le to ina ia finale ia na male sitina o le mena na to tangata mala manam e vidi sa mai fa matala mai ona finale ai apa pe e fia kenge au ku mai finale me fia kusi mai la ai ole live de pokalame e ole talina au te tweetinga to le forma ni u tangata finale su mea le ai
ni su mea po kalame moto Samoa vi ingole tua mai le tange tu fo ni mea fi na le na lava fai mama lava mo tangata uma ia awana ia sesi sili sesi ia tutusa uma nei tangata e o mai o si o latou po kalame lea ta mamatina matua o si o latou ale po kalame e awa vo ia finale uma to le fo mata tanoa na vava ai fa le mene awana ia fa nei fu ia langa le fai tau e tangata matau o ia o pusai e fa mai enu ia tau atu ia ona lana tala ia ngava tali me tangata matua tu lawa ni o se fai tala le lawa tali sa o mai ia tau i fai enu tau i tangata na ia na wa tali sa o enu u ia ele se pokala mea nena ye ai le se mea tele na se fautuanga la vatu la tu si mai ai le se me o ia o le tele a o mea ia e te tango a ia ile ave ese ma ave ese to ma tato pokala me ia langa la e pe manu ai lo loto a o tali atu ai pe le lango ia e fa malu fo i tantonu fo i sa fo ia ai ia te au la ia manu ai lo loto a o tali tangata ona o fia lea ai a un nofo ma un ti ngati di ele lo loto wala nga wo fia i lo a po ai a sa umbo koa ele tinale alu ana batu se manatu finale langa e mo ia fia oi e a fia foi ma uma tano ele fa pela e tinale a fia oi na fa pele na oi le ai e te whamatala lo se me whapena, e a fia foi to le fua, e a fia foi a te tanoa. E mela na e tāua e teren media, wa lau pito la au, o ai lava palau vale mai a to le fua, e alu sa o le va aloa, e le mai mawal o teimi o te tala noa iai, e alu sa o le va aloa. Peila le tūlanga na le whea tu nei, a tiskas lo matau whape nei, ia tātou malamlama malava tanoa, tātou mana au whafonga. Tanoa, ia, te isi mea te fisau noa ai, ia, te tagtonu fo i sa o lau sau noanga, ia o au fo i whapena, e te lea na utango whai tu e lua, i taimi fo i a u whainganuenga fo i oi, tango a whai tu e lua, ia, e umana whai ia i le laptop, ko e whai ma le pepa, ia, ina ne te iwa i se whai le tonu te mana tu a aso i Samoa, to le tanoa, ia na watu fo i o, nganga wakua le passport scan, ia ko ala ku ia wa fa ile lenga umi fo ile le se kausia ki le immigration ma ko stamp wa le ola fo ia computer ia o ile le se me o ia mala fo ile malo se tata watu no ai ba tu le aba no te fa so i fu ma ia fo ile malo le tu no ma tata o tau ma mai mo ne ya so Aftaia anu matole fo le fo ia va ngole taia ko ka se se ko mai maka u kwa le fia langa le wo ko i ta tu ta no nga le taia o lo mta u le no le ve ro so kala langa le na o le no over ai le no va ai lunga le apio folinga o lo o ia le ata ko le o le sunga ya la uli o lo ia ma le ata o le a fo i o le afa fine o le sunga ya la uli. O lo iei foi ma le ata o le ri, foi le tau le fai ngoia mau hunt. O lo ufano noanga foi lele. O le e tele a upu le tala fia ngai o lo iei post na. Tua ia tangata. Ai, o lo mafau na uo, iei na faila iei lau whamatalanga. Kene lo pe fa fea ile mafo fau le fionga le ministaria ele lo pe fa fea lo na mafo fau va ku fa kasia le ata le ata lo na fa fin ma le ata o le ula le ngo ya mau o nga ku fa kasi ia foi post o le a foi o le me ya le me piko silinga ka ua ya ka ika foi le o ka ika foi o le tama ka kere manga o e awifofua ia ata foi lele o lo ka fafingi. E ko i lunga o a foi o post fa pene o post le manuia. Ma fai lo le i lau comments. O ke o fofo ia uia i le ka maore o le a foi o le teine lea. I le mawhai o ngā avaku ia se ata foi le o lo na fafingi. E a foi e fata sina atu i lunga o le a foi o le Facebook. Are uka koe lo umane Facebook, ole makua I kele upu le tala pea ngai o loo iai.
to ye o lo nga ma fo foi le ya pe fa fe ona vatu ye pe fa fe ona ai ona ia fatanga ina ia lana whanau e tilo ye meni wa o le au keilo o la fo ye comment fo ia alo le fionga ia la uli I lungo o le Facebook o le fo le la o mai I mei o me o lo fa ye fi na ngai le manuia ia upu fo le o lo fa ngai ale alau ia le alo le o le fionga ia lau e alau longa finge ye tonu mene ia ia e ole makua I le kara fengai o le makua I le kara fengai o le tama e ka kau ka ma fau le I le la ka fanga o wangi I ho foi lungo me ia ka makua o me o lo kala ngo ai politiki le ale la va kuma la ko maka o le maka o le alo le fionga le minsta e fa ka singa ko I me ngai o le mena le te fia tala no ai o vai le ia se o ka ko vo le o ka ko vo lungo le Facebook ka ko ai o yengi fa o ngi fa o punga kau fe loro mai o ye le inga o fa o punga e vesi e la kungu ve vesi e inga ma me fa penga ale alau ale e a fo e fatanga ina ia fo ia ta ole a fa fine ole fionga le minsta ona tu I lunga o a fo yo ole apio fo linga ma fa matalanga fa pene ia u yelo se meta tau ia u yelo se meta tau yo sina fa tuanga le na ia ai me se foi la o a foi o tupu matamali o le tato o tunu o ia la tu fa nau matutua e te taua ona a vane foi le to te sa fa le lalo ma fa matala ye me le te tau no o ia la tu soi fo ia pe ole tulanga so na noi u lo mata u fionga le ata no te sa mana ia fo I lo fina ngalo ia o le mea la le ese ia lo le minsta le o laudi ia maalo le fionga I le tai sili atu I la epa a wale anga o laudi fo ia le sa faitio ia lo tu I la epa wa uma ia so se ofisa o le o Samoa ia lo tu I la epa ia o le mea la le sa vesi ai tu I la epa ia mapolonga ai ia faa onga le o nalo ia awa le fainga duenga le mole manuia o Samoa au mai e faa skola sipito e faa fo ia tu e fainga duenga mo Samoa mi le manuia o Samoa a o le ano la le o la uli le te sau noma ia ata no te sa ia o le mea fo ile le unga ia la uli ia lo nalo e alu e fai wae o te fai tau lava I tusinga ale alo le o la uli e fai fo ia sile mingau I la u fai tau ia u fai pena oka anga o sa ukama le wa le va nga u kalepenga ma kalepe ma koe kalepe I la o ia fo ile na mua fai a o le isa u no lon tama na mua fai le posta ale ula le I le fai unga o le fa sinonga na uma ia tu le e pa ma le ala pule e to e fo I toton ai fa pe mai le posta e iai fo ia fa malama mai no winga o me ai e tala no ia le ainga o fau ngo me le anga e fai anga ia tu la epa ma le ala le pule le ala wa muri nga na mai la udi ai mo nga na mai ai lo na fa fine le sa o tilo fo ia le tau fai atu fo io supportat ale HRPP la to e tali anga i le ula le ai o te fa longo fo pe ia o le ula e le sanga nga o ia le kuper kapo sai la ka fa la ta fai tau ia ta ilo ia ai o le tulanga na o le mea la balai fia ia le minista ia a o tatau whanau pe fo ila o la whanau ti ngā o la tau fina ngalo I tala tangata ia tiro I runga ia ta pau la wala o tala I se o whanau a uange I o sa Maleifua ses o ko e whai ngā ruenga e mai e ko whai e tau sa o lotonga e toi peipea le taanonga mami a whai tari a mami malangka alonga wau ke whai kaungan mea le o taanonga e le ai ala masisu se o whanau nga wha apea e comments lalo ngiaka pe nga wha ke le fua mai e ma ua wha le lava lava mai ma ua I runga o le penga tawhailang e le ai a masa pena
Le ngai malama tātou whanau pe ona e siri ta saunoa ia ata noa. Nari. Malo, ia ole mea tonua ia. Tātou lo le al me watupu. Ia i tati vai foi nai whanau. I wa afia foi ai mene, ia ole whatamala lava. Ia tātou umai foi tātou whanau, tati lo foi ai nai tamiti. Ia watuia foi lātou whatu pia ai atu nei lātou mātua. E umai a lātou la ngona whinale, o ai la le alofa shonta mahama shontina. Ia tau ia, le ala whina, pe whina lo whaso foi ai nu ia. Isi ana foi ia tamai olive. Ia e o mai lava whai isi lātou tina, whina le lātou whina le de fie melo whaaleanga mai ai na ia nungole. Ia e tali a ai nu ia isi ana whanau. Ia tau ia, a tā olo mene o tala noa i whanau. Ia momo wila taloto tati alofa foi nai whanau. Ia o aile a whawhine o le ale alofa siontama. Ano lofa o matangata nei la tomatua. Ia o tūlai mai fo ia whina. Me whina nei te tau aina seu sila ile au whai porkiki. Sau sila ia lava foi la to wha mai nei whanau. Au tau te a fia o le mato te lunga o porkiki. Ia mai a fia nei whanau. Ia pe whina o me no whamatala wha eni una na whamamang. Wau ia te loa whiaole. Ia Mike le whae tatou. Ia ngari kirikira o Mike maaka. Ngari aka o Mike. Ia o whae koe. Ia lamo. Ia mai ia Mike ia mai tat. Wa kile ana e popila I whaika huaka I me tangata. Ia wa whae lawa malama sunga ia Mike. Ini ia si o laiva aia I lunta ma I aso uma. Whinga sau. Lai malama leia. Ia ta te lofa lai nei whanau ole. A whai porukiki. Ai me se ala marisunga ala audi. Ia ta te lofa ia te awa ia ole. O te maa whai al maru whananga I taia uma. Ia mana tua I fua nei whanau. E ta talo le tua ia ese ia. Ngase o mawai. Ia wai te hei ese mea wal pawana tato mea lofa I ai. Ia lofa ngia le tua. Ma malama fui tamiti. Wale wapina whau tua ina nei la to matua. Mani ia. La fui sa ole tunu fa ma vai ia. Wala vale ia pe o tulanga fa pena. Ia fui e tati loa o tato tangata le tua. Tato te le fe sisi mea. Ia la ula fau tuanga fui na le ia o tu I tele tangata ia sunga ia lauli talo e milioma. O tu I tele ia tele nei pe pelo fa sa lauli tunu. Ia tau foi ta fia lo. Ia alo fa foi nei ainga. Wala vale. Malfana. Ia malfana. Ia e tate whapena, ana ta ita foi tate whaiese me whapena. Ia tate lo whai le fuai I nei tamaiti. Ia per tu langana, e whina le wha umatua ise langona ata ta norte sa, a o la sautu mu. Ia o te lo whai le la whai un tato pokalame. Tato tatalo mol melo o tupu sio tato atunu. Ia me se fuai ia tato a whai porkiki mai ne lato whana. Ia tatalo pia mo lato. Tupu I o, tupu whai a tato. Ia tala nā ta noa ma ai nu man wharo lava. Ia, aro whaaftai. Ia, whaaftai whai mo le awa noa ni tai au ma le māwhanga poi o tātou talatala poi nisi o matau puia o la mātou whaamatalanga mai Samoa I lenei poi aso to le poama ai nu whapena na manuia ia fuafuanga umalava ia mo lenei aso tātou toi whailoa ia I le tai au a tai au ia ma le fionga I le teitei sili. Ia ai whawhao mai au lofa o le tua I lunga o le tātou o tunu I nei aso whianga iei mga luenga ma whi au. Ia lau fionga tole a whao ma lau sunga anu ma lau sunga ia mai. Ia manu te leina ia le nei aso I fuafuanga umalawa o le a whianga iei wha mangana se upo le au auna le tau tamari I lau whafonga mai ai ia manu te leina ia le nei aso wha aso I fua ia. Soifua ia la tanoa te sa. Wa fitu minute wa te ainei le itulai vai sini au se talia, mori wha malo man wha aftai le lunga o le tātou apio fōlinga, wha pia fo I lunga o le tātou YouTube, ia ona o le tātou por kalame ne yaso, malo wha aftai mo wha manianga, tai fo I tusi mai tātou por kalame manuia ne yaso, le mafuta mai tono whalewhai ngā duenga, le malo le atunu, ia wha manuia le atua I whianga iai mga aluenga,
mai se fo i le au ave lori ma le au ave pasi ma le au ave taxi ma upa wa uma ia sa o whaatautai le mamaro le atunu ia ile anga le leo le atua pui pui o tau mai whaaravelave ono tupu whaafose. Mai se fo i le tapua inga mātua i maota malawa ia malo whaafitai tapuai tātou toi wheiroa i le tātou pokalame le itu lai ono i le aso atai au ma le fionga le tai sili ia ai whaasoifua ia Samoa mai le maota Samoa vi inga o le atua i sini au Setalia. Samoa, Yesu.